Uga kin lebe kin kira-kira kerna kepulungenndu kami bas gelar sukut Tambar Malem mergana la ketadingen senina si pemeren si paribanen si pengalon tukurndu? Oh, we. Iya, langsung saja kami lebe nungkun cak lah, nakap tersitik. La ketadingen man bandu kami bas gelar puang kalimbubu, kam si ngalo bere-bere. Tarigan mergana, Tarigan mergana, Barus mergana, la ketadingen Barus mergana si ngalo perkempun, bage pe perbibin beru Tarigan ras beru Tariganken. La ketadingen si perdemui, nggo me kam pulung kerina je kalimbubu puang kami. Si langa reh dapeti bage, oh, iya. Ya, kami nggo me enda pulung kerina. Iya. Adi kuakap, sope langa si terusi ndu, nderbih pe nggo me enda ipasu-pasu silih kami ras tulangku kami. Kuakap lit perbayona, ibabai lit pertoton, bage kap kami. Oh, iya, bujur. Man bandu runggun gereja, i bas jalan udara enda, ope ibenaken kami cakap pake peranak beru, gelah ibabaindu perjumpanta enda lu pertoton, apai kam si ngalokenca? Ya, mari keras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan pengkawalindu kegeluhen kami, seh paksa enda dem alu mejuah-juah. Entisik nari Tuhan, ate kami benaken kami runggu. I jenda Tuhan reh Kam ku tengah-tengah kami, gelah kerina percakapen kami kari banci sentudu ras peratenNdu saja. Ibenaken kami runggu enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Ya, bujur man bandu runggun gereja. Ia, enggo me enda ngisap-ngisap kami anak beru Tambar Malem mergana. Kai kin nge ndai kata isap? Oi, ia, bagenda. Enggo me enda kami arih ras kalimbubu kami Tarigan mergana. Sope langa turiken kami sura-sura kami nake-nake matawari enda. Balik ka kami perpawaina, endesken kami lebe kampil kehamaten ate kami. Gua nindu. Ia, ialoken kami adi kampil kehamaten. Piga endesken kami bandu? Enem. Bereken suruh. Bereken. Ya, oi, ertima kam kentisik. Ntah ate kami, puang kami, kam si tergelar Singalo Ulu Emas. Ia, sintabi dingen mehamat. Man bandu puang kami, si tergelar Singalo Ulu Emas. Kam pe ras pisapen enggo ndai seh man bandu. E maka nungkun kami, man bandu puang ni puang kami, si tergelar Singalo Ciken. Enda pe ndai kerna kam pe ras isap enggo enda seh man bandu. Kuga nge enda kerna kam pe ras isap enda, enggo ntabeh kam ngisap ras man belo mamin ia turangku. Ia, bujur. Ia, enda bagenda, man bandu kam anak beru Tambar Malem. I ja enda adi bas wari si nderbih, enggo enda kita ersinget-singet kerna tebet-tebet nandangi kalimbubu. Mungkin nderbih langa kita bagenda teremna pulung. Enda lit nge enda perubahan ntah lang bage ate kami, kami anak beru Tarigan mergana. Cuba ora atendu. Ia, bujur. Ia, man bandu kam kalimbubu kami erkelangken tukun senina i bas jabu Tambar Malem mergana. Kai nge enda kata kam pe nindu ndai man kami, kepeken ate Tarigan mergana, erkelangken anak beruna man kami anak berundu, ngorati, i ja i bas wari si nderbih, enggo me enda kita lit ersinget-singet kerna gantang tumba si man sukaten bas wari sendah. Amin bage gia, erdandanken nderbih langa bo bagenda kal pulungna kam kerina, la ketadingen singalo bere-bere perninin ciken bage pe perkempun, perbibin. Ntah lit nge enda perubahan asa si enggo icakapken kita nderbih. Uga nindu kalimbubu kami. Oh, erkiteken enggo sambar warina, lit perlupandu. Oh, ia, iogeken kami lebe. Ia, tertinggal-tinggal dage kam asa si enggo isuratken kami i bas wari si nderbih. Batang unjuken. Ntah pe kataken batang unjuken beru Tambar Malem enda nderbih beliganna. Bilang-bilangenna 886.000. Enda kari deres. Bage pe singalo bere-bere Tarigan mergana 566.000 enda si malalankenndu kerna luah kari luah adat enda enggo sikap. La ketadingen Tarigan mergana ka sekali nari. Perninin 286.000. Biasana kam ngerangkuti bere-bere nari dua kali. Perkempun Barus mergana pe 286.000. E maka i bas gelar kalimbubu tua siken. Enda kari bilangenna 146.000. E makana singalo perbibin 146.000. E makana seh kari ku tukun gamet ntah pe biak senina 86.000. Si rembah ku lau 166.000. Abis kita anak beru e, perubahan. Ai gia nungkun kami man bandu khususna kam lebe Tambar Malem mergana asa si enggo isuratken kami rikutken percakapenta. Uga akapndu kin lit perubahan bas kam? Oh, iya. Asa si enggo iogeken kami, kerna si malalankenndu kam kalimbubu bage pe puang kami. Lit nge perubahan bas kam? Lang? Oh. Adi kita anak beru, labo lit perubahan, labo dagaina. Iya, asa si enggo catatken kita bas wari si nderbih, labo lit nari perubahanna. Oh, iya, melala bujur. Adi enggo bage, kami anak beru Tarigan enggo me enda ersikap. Hanya ngenca, uga gia me si ndes nge man kepala desa, uga kin nge kira-kira, adi beres tagenda. Oh, iya. Maka reh nina Tarigan mergana gelah nteguh percakapenta enda gelah namin ijalapi kepala desa ntah pe pemerintahan setempat. E maka man bandu pemerintahan desa. I bas jalan udara enda, harapen kami reh dage kam ku jenda, gelahna jalapindu percakapen kami antara anak beru Pekepar. Jengi ah. Lang pe la kok. Tinggal sok benar. Kurangi sik treble nani. Kurangi sik treble nani. Ndauh pe aku ban bage lalap. Uwe kak orang ngomong bagi kuan kak ngurang bagi. Oh, weh. Ya. sentabi ningen mehamat. Me tenahkenndu nge ndai kepala desandu jah nari. Mewakili salah gia, lebuh, bage, ai mari ras kita renda kundul adi bage. Iya. Bage. Iya, kam jarapi seteh aku. Bage si ban labo dalih. Iya. Man bandu penganten duana kam. Uga nge enda sura-surandu. Reh ning kami, enda kerna perjabunndu enda, me labo lit unsur paksaan. Me labo lit. Makana bage ning kami, adi bas kantor lurah, surat kawin lit, tapi surat cerai la lit. Gelah enggo tehndu pagi. Iya, adi bage, terusken kami dage enda. Ue, ya. Adi data-datandu ndai enggo itulisken kami, me bage, lanjutken kami saja. Enda perban kam si empo, kam nge lebe orati kami, me bage. Si mupus tetap nge enda si mupus. Ise dage gelarna? Oh. Tulis gelarna ya. Si mupus tetap si mupus, ise dage gelarna? Jonathan Uban. Jonathan Umban. Iya, adi bage kin, si pempokenca apai dage kam jelmana? Si pempokenca. Denta. Bereken mi ena lah, bacana lah, tetap kari. Denta. Denta Arwadi Tarigan. Oe, sentabi gelari kami ya, Danta Arwadi Tarigan. Danta Arwadi Tarigan. Adi kam kin si pempokenca, apa ge biak senina i tengah jabundu? Musi Tarigan. Enggo, adi kam kin biak senina, anak beru tua i tengah jabu Tarigan apai? Putra Ketaren. Putra Ketaren. Adi bage, ia Putra Ketaren anak beru tua, anak beru cekuh bapa, apa, cekuh baka, apa dage kam? Eliezer, bebere kai? Oh, enggo pas. Eliezer Kaban. Oh. Adi bage kin, anak beru menteri, apai tengah jabu kalak Tarigan? John Perman, John Perman Ginting Munte. Enggo dung i bas kam si empo, makana si sereh ka orati kami, tertinggal-tinggal kam. Si mupus tetap nge si mupus. Ise dage gelarna? Ia sentabi, almarhum Perwira Keliat. Oh, si nerehkenca apai dage kam? Bage, aku, Masa Keliat, berstagi enda kita. Oh, ai menggo sieteh Berastagi ya. Adi bage, apai dage biak senina i tengah jabu kalak Keliat? Ya, aku. Gelarku Ian Bangun. Bangun. Iya. Anak beru Cekuh Baka i tengah jabundu, apai? Ise? Aku, Suranta Guru Singa. Suranta Guru Singa. Bebere kai kam? Enggo asli kal. Inem. Enggo jumpa 11. Ah, kai denga kin atendu. Enggo ijalapi kami kam. Pedalan ya mungkin. Walah. Oh, itu. Perkempun kena min kari-kari, ciken-ciken kena min kari persadan. Enda biak senina me, biak senina nge me kin. Enda telu kari sendalanen kari. Enda persadan biak senina me bage. Iya, jadi man bandu kam kalimbubu kami, ku jenda dage kam kerina. Gelahna sekali, pedalan menda gelarna i bas ngerajaken emas perjabun nimpal kami. Ku jenda dage kam mami. Enggo. Iya, enda si pedalan menda tepet-tepet. Kerna si enda, enggo kam ersikap kerina. Iya. Ndi, bereken kari tukur ras perseninan. Iya, man bandu kam, senina kami. Ras impal kami beru Tambar Malem, ku jenda kam mari. Ya, buatndu. Buatndu. Iya. Iya, ntah. Enda singalo bebere, perninin, perbibin. Di peseh, bereken kari si mecurna. Ya, ma enggo kam jenda Tarigan mergana dua kali. Enggo. Barus mergana. Bage pe Barus sekali nari. Enggo. Perbibin tadi, ya, perbibin. Oh, ya. Ya, jadi harapen kami sesertan dage kam kerina, khususna kam lebe si telu, jadi kari ku jah lain kaban kami, bage. Oh. Perkempun tadi kena ena, ya, ena si telu. Kam Tarigan mergana, Tarigan mergana, Barus mergana, bage pe si pernemu, enggo sempat je kerina. Ya, oh. Ya, sesertan dage kam kerina, ya. Ya, sesertan dage kam lebe kerina bas pinggan enda gelahna. Ya, betul. Tarigan dua kali kok ndai jenda. Nah, Barus. Barus, siken. Kau. Payo. Kau? Ya. Makana jadi perbibin ndai. Perbibin. Tarigan ka? Rasa aku Tarigan ini. Tarigan. Iya, ja kam ndai beru Tarigan ras si beru Tarigan. Beru Tarigan. Aku Sri Ramli. Oh, Ramli Purba. Oh, orang sebelah bapa ya, sebelah. Aku dia, iya, aku anak beru. Oh, iya, balik. Oh, iya, balik. Ada kali buku nami. Baik, ini kami semula lagi nari. Oh, iya. Ya. Cukup rumah 10 bulan. Oh, sore ini katakan kita mah. Sebelah lagi. Oh. Kami sebulan nari kita anak dua ya. Iyalah. Terus sembuh tak dulu. Enda pesehndu, anak beru. Me tenahkenndu nge ndai si ngalo ulu emas. Kari peseh, bereken kami bena emas, gelah katakenndu kari salihkenna jadi emas. Ndi peseh. Uai. Ia, man bandu kalimbubu kami, ersikap-sikap kam, gelah sidahi puang kami, e me kam si tergelar Singalo Ulu Emas. Sintabi dingen mehamat man bandu kam puang kami si tergelar Singalo Ulu Emas. Kam keliat, me enggo kam sikap. Enggo, ia, dilo ma ia. Penganten. Ja kam penganten ndai, mari. Penganten, ku jenda kam duana. Ia, suruh duduken ma mi kampil. Kam kalimbubu kami Tarigan mergana, duduken dulu mi sapenndu. Ia, man bandu puang kami. Enda kalimbubu kami Tarigan mergana anak berundu. Enggo nduduken isap ras kampil nandangi kam. Me enggo kam ngisap ras man belo nina turangku. Oe, man bandu penganten. Cuba takangindu duana enda deh. Duana kena nakangisa. Ia, lia kap kami perpayona, erkiteken singalo ciken, singalo ulu emas enda keliat. Man bandu mami, kam erbelas ndeh. Man bandu kam, kalimbubu kami, Keliat mergana. Enda enggo reh kami ras impalndu e, nakku, atena guna ngendesken ulu emas i bas perjabunna. I ja tehndu sendiri impalndu e ndauh kal inganna erdahin. Jadi, kai kin kari pedah si mehuli guna perjabunna, seh kari acarandu ngerana, ajarken impalndu ras turangndu, gelah itehna uga kin bas kita kalak Karo i bas peradaten nandangi sangkepta nggeluh. Jadi enda ulu emas enda alokenndu alu meriah ukur, ola inilaindu belin kitikna, enda me si mehulina si banci isehken kami man bandu kam kalimbubu kami Keliat mergana. Amplop saja ambil, nakku, amplop saja. Udah, udah. Ya, puang kami, ulu emas ndai, ma ngusung man bandu. Lit nge kari acara aturken kami man bandu, maka kari saja kami erbelas, mau bage. Iya, bujur. Jadi enggo banci kami surut. Iya, bujur. Iya. Enggo dung. Bagenda reh ning kami bas kelurahen nari. Kai-kai kari si terjadi i bas perjabun si mbaru enda. Ola ndai lebe seh man kami, sebab banci kang kari lit percekcoken antara kedua belah pihak. E makana bereken kami embar-embar kena kam lebe ngembarisa, e makana kari banci seh man kami ndi aloken embar-embar. Ndi kam pe bage si anak beru si empo. Kena kam kari lebe ngembarisa makana banci seh man kami. Jadi, man bandu penganten, i ja pe kam kari tading, ai ikutilah pemerintahan si ni bas inganndu. Ai bereken kami penukur patukndu, adi gerakken kami kam kari gotong royong, enda penukur alatndu. Peseh. Jenda urus kari mis surat kartu keluargandu. Gelah ola kari mesera akapndu ngurus-ngurus surat kai pe. Iya. Kenari akapndu duana kam. Oh, jadi lanai bo lit. Man bandu kepala desa jah nari, kari ongkosndu mulih ndi aloken. Oi, kenari. Kena nungkun. Kena nungkun. Iya, enda labo tukur surat, saja ngenca inget-inget kepala desa. Oh, ai adi tukur surat labo lit situhuna. Inget-inget kepala desa. Cuma uang sen embar-embar, 200 buena. Labo lit tukur surat. Embar-embar nge enda. Iya, bujur. Reh ning kami kepala desa. Adi warga kami melihe, jam 1 enggo min kari ndahup, enggo banci terusahakenndu. Enggo merandal. Enggo. Oi, kutimai ndi. Iya, melala bujur. Man bandu kepala desa. Iya. Enggo, ya. Iya, kuakap adi enggo dung ijalapi kepala desa raja. Iya, bujur. Iya. Enta kusahken lang ande kusahken. Oh. Oe. Berastagi hari Jumat tanggal 21 bulan 5 tahun 2021. Kam erjabu secara peradaten kalak Karo enggo sah. Bujur, i bas kami lurah nari. Ya, bujur man bandu kam lurah kami. Man kam kari lebe maka mulih bas ingan nari seh erjamaken iaturken kami. Ya, kuakap adi enggo dung percakapen anak beru pekepar enggo me pedalan kerna emas, kuakap enggo me banci kita surut. Enggo, ya, enggo surut kita. Ya, man banta anak beru ndai, enggo banci sigulung amakta. Ya ka, ja kam ndai. Enda seh me enda kita kuakap ku tertib acara. Bagi percakapen terlebih, maka ninta kami enda pagi lebe nindu. Lanjutken. Iya, man bandu kalimbubu kami, Tarigan mergana, biak senina, sepemeren, siparibanen, sepengalon. I ja rebih enggo kita ari-ari ras anak beruta mermalem. Enda, kita nge enda lebe erbelas, emkap man bandu kam kerina kalimbubu kami Tarigan mergana. Enda kata pengalo-ngalo. E maka, sintabi ning Muhammad, man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana, arah enda kok kam tedis. Biak seninandu, arah, mungkin, ya, kam pe langa bon nterem seh pulung, arah enda saja kok kam kerina cinder. E maka kari pegaje-gaje kam kari erbelas. Bage akap kami, kami anak berundu. Iya. Ja pengantin ndai, pengantin. Ai ku jenda kam mari. Iya. Ai si adi banci sipakeken waktu enda. Sebab, siikutilah protokol kesehatan. Asa bancina, gelah cepat kita kari, sipekosong jambur enda. Lebih cepat, lebih baik. Bage akap kami, kami anak berundu. Iya. Iya, enda nungkun nge enda kami, kami anak berundu. Kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Gua nge enda kira-kira. Enggo me kam sempat je kerina pulung. Biak seninandu enggo. Iya, ai. Sintabi ning Muhammad, i ja nderbih, i bas wari si nderbih. Silih kami Tarigan mergana enggo ngaloken pemasu-masun. I ja i bas wari enda, enda me idungi peradatenna. E maka ning kami, kami anak berundu, anak beru Tarigan, alokenndu corong enda, erbelas dage kam kata pengalo-ngalo, nandangi kade-kade si enggo tenahken bas wari enda. Ndi, alokenndu corong enda. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan. Sebab seh paksa gundari, kita lit denga i bas sehat mejuah-juah, enda tek kita maka Dibata si merekenca man banta kerina. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami, Keliat mergana, si nihamati kami, puang kalimbubu kami, Tarigan mergana, Barus mergana, apai pe la ipilih kami. Pas enda ngerana kami i bas gelar sukut Tarigan mergana. Bujur ikataken kami man bandu kerina kam, i bas kerehenndu i bas wari enda, i bas petunggungken kerja anak kekelengenta enda, i ja i bas wari si nderbih ia enggo ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari erkelang-kelangken panditanta. I jenda man bandu kam kalimbubu kami, ras sembuyak kami kerina. Erdandanken kami. Ndauh kal kuta kami. Kami reh i NTT nari guna ngaloken pasu-pasu bage pe kerja adat i bas perjabun anak kami enda. E makana i bas kerina kekurangen kami i bas wari enda, man bandu kam kalimbubu kami ras puang kalimbubu kami. Labo nari kami beluh milihi kam sada persada i bas nenahken kam kerina, tapi enda tek kami, kalimbubu kami Keliat mergana nge si nenahken kam i bas wari enda, i bas acara peradaten enda. Jadi, i bas si e kerina kami, pihak si empo, mindo maaf man bandu kerina i bas kekurangen kami. I ja kari paksana acara isehken man bandu, ajarindu kami, gelah i bas pudi wari enda banci ibahan kami terulin kerina i bas ngataken ntah pe ngundang kerja si meriah, bage pe kerja la meriah i bas jabu kami. Bagenda ngenca kami ngasup nehken kata man bandu, e maka ning kami man anak kami ras permen kami, inilah kita, nakku. Jadi, kalau kam sudah berumah tangga, inilah pihak yang harus kita hormati. Baik Keliat, baik Tarigan, baik Barus. Nah, inilah orang-orang yang harus kita hormati. Seperti yang kita bicarakan semalam, apapun kejadian sama mereka ini semuanya, kalau katanya semalam kita bisa bertemu di los ini, kalau tidak bisa kita datang, kita bertemu di dalam les, katanya. Jadi, Mama minta sama kalian berdua, sama permain, ada nanti undangan sampai ke NTT, hendaknya kita usahakan supaya kita bisa hadir. Itulah balasan yang dapat kita lakukan kepada pihak keluarga kita yang di Berastagi sekitarnya. Nah, bagenda nca kuakap kami ngasup ngatakenca man anak kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Jadi enggo sada kerina katandu kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Ia, adi enggo sada katandu enggo banci kam kundul. Ia, man bandu anak beru Tembar Malem. Ia, cara arah kami, gua kin kena, me sada-sada saja si berlebay. Ya. Bawa bagai. Adi arah kami enggo, kerna kata pengalo-ngalo, arah kalimbubu kami. Ia, i bas dungna Tarigan mergana nehken kata pengalo-ngalo, e maka gundari lebuhken kami ka kam kalimbubu kami i bas gelar sukut Tambar Malem mergana, i bas nehken kata pengalo-ngalo. Amin bage gia nungkun kami man bandu kalimbubu kami. Bicara sekaligus raduken pacak cinder kam i bas tegun senina. Tedis ralo-alo kam kari la ketadingen si pemeren, si paribanen, si pengalon tukurndu, uga kin akapndu? Ia, adi bage arah pelaminen dage kam kerina i bas gelar sukut Tambar Malem mergana. Ya, Kasta. Ia, kerina kam i bas gelar sukut Tambar Malem mergana, arah pelaminen kam kerina pajek cinder. Bage pe man bandu i bas tegun senina, erdandanken i bas gelar sukut enggo menda pajek cinder, e maka arenda kam i bas gelar tegun senina. I bas jabu Tambar Malem mergana. E makana i bas tegun senina si pemeren, si paribanen, si pengalon tukur, sendalanen. Si pengalon tukur man banta kerina anak beru. Adi lit kin jenda seh bas paksa enda kalimbubunta, gelah sisuruh paksa enda raduken cinder, raduken i bas tegun senina. Si pemeren. Oh, wes. Oh, adi perbibin kari kam ngapit kari ia. Oh. Oh. Ia, Sitepu. Raduken ras sukut Tambar Malem mergana, e maka tegun senina si pemeren, si paribanen, si pengalon tukur. Me kutandai, Tepu, adi kam hadir je idah ka. Kai nindu e? Ia, cubaken dage tetapndu i bas gelar tegun senina si pemeren, si paribanen, si pengalon tukurndu, Bulang, enggo me idahndu je kerina. Si je enggo je, ndapeti si langa reh. Ia, lit nge enda gendang-gendang si gundari, gua kin nge enda sura-surandu, Bulang, tah sa. Oh, wai. Ia, adi bage. Apai kam dage si ngaloken corong mi enda i bas nehken kata pengalo-ngalo? Bila dulu lah. Engkai ningku. Engkai ningku. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, sebab keleng atena banci ka kita ipepulungna i jambur serbaguna enda alu mejuah-juah. Jenda kami ngataken bujur man kalimbubu kami si enggo hadir i jambur enda alu mejuah-juah, ras pe berekenndu kata ajar man bere-berendu si njabuken bana i bas wari si sendah. Terus, apa lagi? Man kerina pe si enggo tenahken kami pe keluarga kami i japa pe si enggo seh i jambur enda, mindo maaf kal kami adi i bas pengalo-ngalo kami ndai. Kurang, kurang, kurang. I bas penanahken kami kam, ntah kurang ke akapndu pengalo-ngalo kami, bas penanahken kami kam, e maka mindo maaf kal kami bas kam. Terus, udah ya. Aku pe labo beluh ngerana si barem, bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si nikelengi Tuhan. I jenda pantak cinder kami kerina, e me keluarga Keliat mergana, radu ras kam sembuyak senina kami, baik senina sepemeren separibanen ras sepengalon, i bas kita ndungi peradaten perjabun kempu kami. E maka ning kami tole, si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami Tarigan mergana, piga-piga dalanen kam, e me kalimbubu kami si empat merga. Terlebih-lebih nandangi kam kerina puang kalimbubu kami si lima merga. I ja enggo nde erbelas permain kerna perjabun, perdalinen, perjabun kempu i tengah-tengah jabu kami Keliat mergana. I bas enda kerina mungkin mbue kekurangen-kekurangen si lakoken kami, khususna kami i tengah-tengah jabu Keliat mergana. Baik nandangi kam sembuyak senina kami, bage pe nandangi kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu. I jenda alu meteruk ukur kami mindo man bandu. Itehndu sendiri kuga i tengah-tengah jabu kami. E me anak kami i bas piga-piga tahun si enggo lewat. Aturna kin biasa radu ras kami i bas ndungi peradaten si bagenda rupana, tapi ia lanai ras kami. Erkiteken si e mungkin erbahanca lanai beluh kami i bas ndalani wari-wari, terlebih-lebih i bas perjabuken kempu kami enda. E maka mindo kami, i ja kari acara seh man bandu, khususna kam sembuyak senina kami, radu ras senina sepemeren bage pe ras paribanen kerinana terlebih sengalon, terlebih radu ras teman kami meriah bage pe radu ras perpulungen. Bereken kari pedah ras katandu man kempu enda i bas perjabunna, gelah mejuah-juah ia, sangap ia mencari. Bagem pengarapen kami, isehken kami nandangi kam kerina kalimbubu kami, bage pe ras puang kalimbubu kami. Kami pe, biak sukut i tengah-tengah jabu Keliat mergana, labo kami beluh gedang ngerana, saja ngenca ertoto kami man Dibata, gelah mejuah-juah kam kerina, bage pe radu ras kerina kalimbubu kami, bage pe ras puang kalimbubu kami, gelah wari-wari ku depan enda pe banci reh ngasupna kita, ndalani wari-wari ku depan enda erpalasken si ngena ate Tuhan, terpuji pe gelar Dibata, malem ate si njabuken bana, i bas ia erjabu i bas wari enda. Dandaken nterem kami enda pantak cinder, kuakap lit ulina tah peganci-ganci kami nehken kata. Bagem, kampu, bagem, kena kerina deh, apai kena sekalak si ngerana? Sekalak kena si ngerana deh. Uelah. Si jenda. Lang pe si darat nari, si darat nari kulang e. Bujur sikataken man Tuhan. I ja i bas paksa enda, kita pulung i bas jambur enda erkiteken anak kami si Pince ras kela kami si Aldo ndungi adatna i bas wari si sendah. Sentabi kal kami man bandu, kam kalimbubu kami, kam puang kalimbubu kami, kam sembuyak kami, bage pe man bandu kerina anak beru si kelengi kami. I jenda ikataken kami bujur kal melala man bandu kerina, ntah i ja nde pengalo-ngalo kami kurang payo akapndu. Ula kal tama-tama sangkut ku ukurndu, tapi kejuah-juahenlah i bas kam nari bage pe i bas kami. Jenari ntah i ja gia pertenahken kami kam, ntah lit gia arah HP, ntah gia la kita jumpa secara tatap ayo, tapi isempatkenndu reh ndungi peradaten anak kekelengen kami enda, bujur kal ikataken kami man bandu. Dibatalah si ermulih man bandu kerina, man kam kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, sembuyak kami, anak beru kekelengen kami, bage pe kerina teman meriah, terlebih-lebih man bandu runggun gereja GBKP Berastagi enda. Jadi ning kami sekali nari, i ja akapndu kurang payona, ula kal tama-tama sangkut ukur, tapi nama-nama kesehaten ras ketuahbayaken man banta jenda nari ku lebena. Jadi aku pe labo beluh gedang ngerana, bujur. Ia, kuakap i bas ranan kalimbubu kari je ka kari tambahindu, me bage ge bulang, bas ngampuranan. E maka gendesken kami gundari man kam i bas tukun senina, jabu Tambar Malem mergana. Ia, bujur. Apai kin enda si Sibolangit nari enda gelah ras kami je. Si kuta nari. Lengah. Mari ras kita renda ya. Senina, senina. Oh ya, seri, seri nge, Sukamakmur. Ya, bagenda nge. Adi seri kita, kam lebe erbelas ya. Pas kin nge kita biak senina lebe, biak senina biasana merah puding. Ia, man bandu anak beru kami, ja kam ndai. Pas nge, ntah si pemeren nge ke lebe. Kami biak senina tah rah pudi nge kari ngerana. Bage? Oh, ya. Ya, jadi kami lebe si jenda. Nah, ya. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda ngerana kami biak senina. Jadi, perlebe man bandu kekelengen kami, Nande Pince, kataken kami bujur man bandu, bas undangenndu, enda kami enggo reh, kami meriah ukur kami, jenari kerna kam pe enggo ka pejabuken anakta enda, si Pince. Riku ras Toto, kam pe sehat-sehat mejuah-juah. Sebab kudat kubeginda berita de kam bagi kataken sembuyak kami, kam nari ngenca usur ngukurisa, memang payo nge bage, sab senina kami ndube de kam enggo leben mulih ku Dibata. Jadi, tuhu-tuhu latih nge akapndu. Tapi bage gia tek kami, adi ita ertoto ku Tuhan, tentu si e kerina banci jadi menahang. Jadi, endam pengarapen kami man bandu, Nande Pince, kam pe sehat-sehat, mejuah-juah kam i bas pejabuken anakta si Pince. Bagem pengarapen kami. Selanjutnya buat anak kami, Pince sama Arnold, kami ucapkan selamat berbahagia. Pada hari ini, tentu kalian berdua sangat bahagia sekali, senang sekali. Nah, jadi dalam mengarungi rumah tangga ini tentu banyak hal-hal yang perlu kita tantang. Mengapa kami katakan begitu? Karena kami sudah pernah mengalami. Itulah sebabnya maka banyak tantangan-tantangan yang harus kita tantang di dalam berumah tangga ini. Tapi kalau kita selalu bekerja sama, ya, bekerja sama, Pince, tentu semua itu bisa kita jalani. Apalagi selalu kita berbuat baik, bersikap baik, ataupun rajin beribadah, tentu bisa semua kita jalani. Karena Tuhan akan menolong kita, kan begitu? Jadi inilah harapan kami, tanamkanlah kasih di dalam keluargandu. Ini Arnold sama Pince, supaya damai selamanya. Jadi jangan, apa namanya, jangan ingin memenangkan sendiri. Harus ada hal-hal yang ingin mengalah. Kalau menang sendiri tentu menimbulkan satu hal yang, atau masalah yang baru. Jadi begitu harapan kami, bapakndu, bibikndu, mamakndu, supaya keluargandu ini bisa berjalan dengan baik. Jadi bagem, Arnold ras Pince, i bas kam manteki perjabun si mbaru, kam pe sehat-sehat mejuah-juah, jumpa ka pagi matawari ras bulan. Bagem pengarapen kami, sebab bas jabu lanai banci la lit cekcok. Guapa pe la banci lang sitik-sitik, lit nge rusur, tapi adi sipindo gegeh ku Tuhan, tentu si e kerina banci sidalani alu mehuli. Bagem pengarapen kami, i bas kami tegun senina, lit denga kuakap si nambahisa, tambahi ka cakapku e ndi. Bas kita jenda ben kemberahenta lebe sungkun. Siapa yang dengar? Kita lah. Bas kita ulan dengar. E maka kukam kandi. Kuakap pe dahndu erkiteken enggo menda melala kata ndai belaskenndu, janah kita pe enggo arih bahwa sada katata, kami pe si ncahe nari enggo sada katata. Bujur, deh. Ia, bas tegun senina sada dage katandu kerina, bujur. E makana endesken kami ku tegun si pemeren. Ia, erkondangken Tarigan. Si pemeren kondangken Tarigan. Lit je anak berundu nindu ndai, si bebere, si pemeren kondangken Tarigan, si bebere Tarigan, Tarigan mergana. Ia, si pemeren ka erkondangken Barus, i bas gelar Kalimbubu Tua. E maka si pemeren erkondangken Barus ka sekali nari si etahsa pe si Sukamakmur nari erkiteken mami. Oe. Sini kalimbubu kami sini i Sukamakmur nari. Apa ia? Bujur sikataken man Tuhan, bas sendah kita banci jumpa i los enda alu meriah ukur. Jenda kami ngataken man, pertama man nande, nande Tigan, sehat-sehat kam nde, bas pejabuken anak sintua. Man agi kami, Pince ras Arnold, selamat menempuh hidup baru. Menjalani kehidupan yang baru, Dek, banyak tantangan yang harus dihadapi. Semua tidak gampang, tapi itu harus kita jalani. Selalu mengendes pada Tuhan apa pun yang kita lakukan. Untuk kam duanya, selamat menempuh hidup baru. Bujur. Ia, apai nari kam deba tugun si pemeren. Rukur Tarigan, Tarigan Barus. Enggo, sada dage katandu, adi erkata kam kari man kami, adi lit denga kin sura-surandu erbelas. E maka sipengalon tukur, erkondangken kami, siparibanen. Siparibanen. Ya, Ni Bulang. Baik bas kam Ni Bulang, bage pe mama, apai jadi tugun siparibanenndu. Ia, siparibanen. Apai kam, oh, we, ikahna. Ia, man bandu apai kam si muat beru Tarigan, bage kok jelasna kal ia, gelah enggo. Tes. Ia. Kuakap bujur lebe man Tuhan, si enggo mereken kesempaten ras waktu i bas kerja si meriah ukur anak kami, beru Keliat, si enggo njabuken bana bas wari si sendah. Jenda kami bas gelar tegun siparibanen, pe kami ka nge, pe bas gelar tegun sendalanen pe kuakap kami ka. E maka ndai, la ndai mis kualoken, bagi langa ka ndai seh ku je tak-takku, e maka kepeken pas nge. Jadi lebe kami ngataken selamat man bandu agi kami nande Pince, si enggo cukup, uga gelarna, cukup erdahin, ya, rukur guna pebelin anakta seh, sekolahken seh ka enggo ia erjabu bas wari enda. Kami lebe abangndu cukup salut man bandu i bas kerja keras ras motivasi si berekenndu man anak-anak, seh maka anak-anak seh ka sekolahna, megiken kata orang tua, enggo ka banci sipejabu i bas wari enda, ipasu-pasu ka, dendu em kebayaken, kemana-mana ate agi. E maka kami angkat topi bandu, paribanndu siparibanen ras sipengalonndu kerina. E maka i bas e sekali nari kami bujur man Tuhan, i bas keleng atena si sangat simpar ku tengah jabu Keliat mergana, seh maka anak-anak pe enggo galang, enggo jadi, enggo ka sipejabu i bas wari enda. E maka man bandu anak kami, beru Keliat ras kela kami. Mungkin adi kam anak kami tah langa gia kami tandaindu, tapi kami bapandu i Sukamaju nari, ya. Kami ngataken selamat nakku, selamat menempuh hidup baru, mejuah-juah sangap mencari. Seh maka ipasu-pasu Tuhan kam, jabundu duana, maka jumpa anak dilaki anak diberu kam. Tek kami, kam ibenakenndu perjabun alu pasu-pasu, e modal dasar si sangat berharga. Tetaplah Tuhan memberkati i bas gedang-gedang geluhndu ras perjabunndu. Bagem kuakap si banci sehken kami, Mak Pince, la kami gedang ngerana, Saja sekali nari kami ngatakenca, kam pe sehat, mejuah-juah, tetap semangat. Bujur ras mejuah-juah mata kerina. Apai kita nambahisa? Ia, i bas tukun seperibanen enggo sada dage cakapndu. E makana sepengalon tukur erkundangken kami anak beru. Ndai bas singalo ulu emas kari lit acarana, je saja kam kari ban kami. Oh, e maka sendalanen ku jabu kalimbubu Tarigan-Tarigan Barus, bage pe si perdemu, apai kam dage je? Sendalanen ku jabu Tarigan-Tarigan Barus, bage pe kalimbubu si perdemui. Kami tegun sendalanen, enggo sada kata kami. Ia, bage gia ni bulang. Man bandu kami bas gelar sukut. Enggo minda serser ipanggungi kami kerna pengerana, amin bage gia pe nari kin atendu si erbelas. Sendalanen pe enggo nina. Ia, i bas dungna kam erbelas nehken kata pengalo-ngalo kam kalimbubu kami Tambar Malem mergana la ketadingen i bas tukun senina si pemeren si peribanen sepengalon tukur, bage pe sendalanen. Erdadanken situasi jaman gundari. Bicara salam, salam sehat saja, salam dalam nama Yesus. Uga kamndu? Bujur, adi bage enggo kam banci kundul ku inganndu sekalak-sekalak. Ia, i bas gelar sukut, nehken kata pengalo-ngalo, ja kam ndai ka? Jam 12. Pengantin, gua kan begi. Tapi pulung, pulung festival Sinembas. Ia kalimbubu kami. Kin min ndai sekali acara kalimbubu. Tapi iukur-ukuri kami anak beru Kepar tempa-tempa tanggung kal kari. Jadi bicara sehken kami lebe perpulungen jenari kari adu pengantin, gua akapndu bas kam lebe. Bage-bage ban kami, jenari kari ngerana ka ate ras kalimbubunta me dagena. Ia ka. Enda sisehken lebe acara nandangi perpulungen, kepala desa, pemerintahan setempat, runggun gereja, bage pe teman meriah. Oh, weh. Ia, jadi man bandu kam, kalimbubu kami sukut Tambar Malem mergana, piga-piga ka kam pajek cindar arah pelaminen gelah nasi lekalei lebuhken kami i bas gelar pemerintahan desa, la ketadingen runggun gereja, teman meriah tah pe perpulungen-perpulungen si lit, persadan-persadan si lit. Oh, weh. Ia, arah pelaminen kam lebe ngalo-ngalo ni bulang. Ia, kerina kam i bas gelar sukut, kalimbubu kami Tambar Malem mergana, sikap kam kerina arah, sikap kam kerina arah pelaminen. bage saja ya, Runggun Jalan Udara, PJJ sektor 8, Teman Meriah. Oh, iya. Bage saja, mudah. PJJ sektor 8, Runggun Gereja. Teman Meriah kari minggu, oh, iya, iya, iya. Ya, jadi sikap kam kerina kalimbubu kami Tambar Malem mergana gelah ilebuhken kami i bas Runggun Gereja, GBKP Jalan Udara, PJJ Sektor 8. La ketadingen Bapak Kepala Desa, ntah pe Lurah, ras perangkat-perangkatna, ras lembaga-lembaga si lit. La ketadingen i bas CU, i bas Jalan Udara. Bage pe IPKI se-Tanah Karo, bage pe arisen pajak Berastagi. Bage pe teman sada tetangga, jiran tetangga, erkiteken kalimbubu kami Tambar Malem mergana, asa si enggo ilebuhken kami reh dage kam kerina ku jenda. Man bandu Runggun Gereja GBKP Jalan Udara, enggo kam hadir? Runggun Gereja, enggo kam hadir? PJJ Sektor 8. CU Sada Arih. Bage pe HIPKI Tanah Karo. Arisen pajak erkiteken mami nande Pince. Runggun Gereja GBKP Jalan Udara raduken kategorial. Runggun Gereja enggo hadir, ma dage na? Raduken kategorialna. PJJ Sektor 8, apai kam enggo je mewakili? Enggo. Bujur, bage pe man bandu jiran tetangga teman sada kesain erkiteken mami nande Pince. Enggo kam je? Ya, bujur. Bage pe IPKI se-Tanah Karo. Bage pe arisen pajak erkiteken mami. Enggo kam je? Arisen i bas pajak nari, enggo kam je? Oh, ya, terleben kam sitik nari kal, terleben. Ia, endesken kami lebe man Bapak Kepala Lurah kami, erkiteken kami enda jabu kundul bas perpulungenta enda. Ia, bujur. Apai kita lebe erbelas runggun, siapai kita lebe erbelas? Bage, kami lebe bas pemerintahan nari. Oh, ayo, bujur. Bujur i bas kesempatan enda, i bas kami pemerintahan nari. Man bandu si erjabu, i ja pe pagi kam ringan, bandulah kartu keluargandu, dasarndu surat nikah. Secara adat Karo enggo me ndai dung iban suratna. Jadi enda ari Senen makana banci ibereken kami man bandu, sebab lurahta lit ndai halangenna. Jenari enggo alokenndu pagi surat i bas peradaten kalak Karo nari, mis urusndu ku catatan sipil mbuat akte nikahndu. Em dasarna i bas kami nari. Ence i perlu itehndu, i ja pe kam pagi ringan, adi iahken pemerintahen kam gotong royong, ikutilah aturen-aturen si lit i bas inganndu e. Gelah enggo itehndu, enggo ndai ibereken kami penukur patuk, penukur alatndu, gelah banci isikapkenndu i rumah. Jadi, sangap kam erjabu, panjang perjabunndu, enda me sitik i bas kami pemerintah nari, bujur. Tambahindu. Enggak, enggak. Iya, ai. Men siapa bereken kami? Iya, pajak nari lebih sihargai, oke. Lit kam pajak nari. Teman turangku bas pajak nari. Aturken, Bang. Iya, i bas dungna pemerintahan desa, maka endesken kami man runggun gereja. Oh, iya. Ras lembagana kantor gerana kam ngaturkenca. Iya, kita runggun ndai. Pajak lebe. Hah? Pajak enda. Runggun pudin. Pajak nari dulu. Iya, gundari enda seh acara man banta runggun Gereja Jalan Udara. E maka kam lebe erbelas i bas kategorial. Kategorial Moria lebe. Kategorial Mamre? Kategorial Mamre lebe. Ya, bujur bas kesempatan enda, bujur nina kami man kam, keluarga Keliat bage pe Tarigan. I jenda kami bas Mamre nari ngataken selamat man bandu kam pejabuken impal kami e, khususna kam man mami. Selamat kam pejabu impal kami e, kam pe sehat-sehat terus. Jadi terkhusus man kam kekelengen kami, impal kami bage pe senina kami, Arnold ras Pince, syukur kita panjatken kepada Tuhan, kam udah sah jadi Mamre. Jadi di GBKP namanya Mamre, tah kaum bapa gitu kira-kira. Ya, jadi ini ada oleh-oleh dari kami. Runggun. Jadi oleh-oleh ini, inilah kira-kira isinya, kami nggak tahu ini. Kam buka nanti. Jadi di mana pun kam nanti tinggal, inilah bekal kam. Inilah pesan kami kaum bapak Runggun Jalan Udara. Selamat menempuh hidup baru. Terima kasih. Ya, Ndi. E maka lanjutken kami man bandu kategorial anak kami Permata, idah kami kam hadir i bas kesempaten enda. Mari anak kami Permata, reh kam ku jenda. Bujur i bas kesempaten enda, i jenda kami temanndu Permata ngucapken selamat menempuh hidup baru. Janah pe man kam teman kami si enggo bengket ku Moria ras Mamre, tetaplah kam pagi erpengendes man Tuhan, aminna lanai kam Permata bage. Sebab kam enggo reh tuana. Jadi, i bas kam reh tuana, pengendesenndu pe reh metuanalah man Dibata bage. Jumpa kam anak dilaki ras anak diberu, enda me kata kami arah temanndu Permata, bujur. Bujur man bandu anak kami Permata. E maka genduari seh man banta sektor udara waluh. Wah, kira-kira? Moria Runggun. Ya, bujur ninta man Tuhan, banci kita jumpa i bas gedung serbaguna enda, lit i bas mejuah-juah, janah pe i bas wari si rebih, i ja permen kami Pince ras anak kami Arnold enggo ngaloken pemasu-masun i dur Dibata nari. Kami i bas gelar Moria Runggun Jalan Udara mengucapkan selamat i bas perjabunndu nakku permen ras anak kami Arnold Tarigan. Jadi, ibu-ibu dari gereja mengucapkan selamat dalam menempuh hidup rumah tangga yang baru. Jadi, tetaplah Tuhan jadi guru di tengah-tengah rumah tanggamu nanti, menjadi perisaimu, supaya rumah tangga yang baru ini menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan. Jadi, buat eda kami, kam pe eda, ras kerina keluarga Keliat, ras sangkup nggeluh kerina sehat-sehat, i bas kam enggo njabuken permen kami, tambah-tambah rejekindu, tambah kesehatenndu. Jadi, enda me kuakap sitik, jadi enda lit luah kami. Sekedarnya kado buat permen kami. Ini nanti dibawa aja ke NTT. Jadi nanti di mana nanti ada perkumpulan ibu-ibu di sana, nanti kalau dibuat tehnya ini nanti buat gelasnya ya, anakku. Di sana nggak ada gelas kayak gini di sana itu. Ini dari Berastagi. Jadi inilah harapan kami supaya rumah tangga yang baru ini rumah tangga yang diberkati Tuhan. Terima kasih. Bujur man bandu Moria Runggun. Ya, jadi tetap kita ernolih-nolih ngataken bujur man Tuhan, i ja i bas wari si sendah, tuhu-tuhu meriah kal ukurta pulung i bas gedung serbaguna enda. E mekap i bas ndungi kerja peradaten permen kami, beru Keliat ras Tarigan mergana. E maka i bas kesempaten enda, perlebe ning kami man bandu, eda kami, kakak kami, Mamak Pince. Tuhu-tuhu i bas wari si sendah meriah ukurta, enda me sada kesangapen si ibereken Dibata. Si tuhu-tuhu erbahanca tambah-tambah keriahen ukurta, tetap kam sehat-sehat. I ja permen kami enggo dung duana i bas perjabunna. Tentu meriah kal ukurta seh i bas paksa enda pe. Tetap kam idah kami cukup tegar. Erkite-kiteken kuga Dibata tetap mereken kekelengenna man banta. E maka sipeduaken ning kami man bandu permen kami duana, Tarigan mergana ras Pince. Selamat buat kam duana, anakku, dalam kam menempuh hidup baru, semoga berbahagia. Tuhan Yesus memberkati keluarga ini, dan semuanya kesempurnaan akan diberikan Tuhan ke tengah-tengah keluarga yang baru ini. Seperti apa tadi yang telah disampaikan oleh Runggun Gereja juga, untuk saat ini sudah resmi dilantik sebagai Mamre kalau di dalam gereja GBKP. Sudah resmi semalam kam dilantik juga sebagai seorang Moria. Jadi japa pe kam pagi ringan, tetaplah icidahkenndu kuga kam enggo ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari i bas kam ndalani perjabunndu. Jadi bagenda me ning kami atas nama Runggun Gereja Jalan Udara, bage pe kami kerina perpulungen sektor Udara Waluh, meriah kal ukur kami i bas wari si sendah kam enggo ndungi peradatenndu. Bagenda me ning kami Tuhan si masu-masu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Enda man bandu protokol. Runggun Gereja Jalan Udara kategorialna enggo dung kerina erbelas. Ia, e maka endesken kami ku HIPKI se-Tanah Karo. Bujur bas kesempaten enda, sentabi dingen mejuah-juah man kam keluarga Lembaga Kursus Jait Pince Kana. Jadi, kehadiran kami atas nama HIPKI Tanah Karo, Himpunan Penyelenggara Kursus, mungkin kami hanya erkiteken situasi pandemi denga, kami hanya telu kalak jenda mewakili. Jadi kami ikut merasa bahagia banci kam pejabuken anak i bas paksa enda, e maka man bandu ibu, sehat mejuah-juah kam, i ja tugasndu enggo ka sebagian iselesaikenndu guna pejabuken anak-anak. Begitu juga untuk Arnold dan Pince, mungkin dalam berumah tangga itu pasti ada tantangan. Tantangan itu harus bisa dilalui supaya bisa menjadi tanda kesetiaan dalam berumah tangga. Jadi, sekali lagi kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Kami dari Himpunan Penyelenggara Kursus juga ikut berbahagia untuk ini. Ini saja yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Bujur. E maka terusken kami ku CU Arih Ersada. CU. Apai kam si mewakilisa? Sada katandu, bujur. Bage pe Arisen Pajak. Arisen Pajak. Tetap sikataken bujur man Tuhan. Amin gia ban deherna kuakap e nak Mak Pince, langa piga kami seh jenda temanta si bas pusat pasar pajak Berastagi. Jadi, enggo aku tertulih-tulih, aku denga je, jadi aku mbelasken kata sitik man bandu. Mak Pince, kam aturna, sehat nari kam nak. Tugasndu enggo dung. E makana kam lanai bo pe terfokus kal bas dahin, enggo dorek gah-gah saja nak. Ku Jakarta, kuja, berarti harus sehat, gelah dorek ulih-ulihi kerina anakta si ndauh e, me bage nak. Maka man bandu pe anak kami Pince, amin ndauh pe kam nakku, metedeh denga atendu kerna ndungi peradatenndu adat kalak Karo nakku. Bujur kal kataken kami man bandu ras babandu ka pe teman geluhndu si enggo bereken Tuhan nakku. Ibuatndu ka mergana merga kalak Karo Tarigan bandu, bujur kal nakku. Jadi umpama ja pe kam statusndu sebagai kalak Karo, tek kami maka tetap icidahkenndu uga kam sikeleng-kelengen i bas kegeluhenndu. Jenari i bas dahinndu pe Tuhan si masu-masusa nakku, meriah malem atendu amin ndauh pe kita sirang. Jenari nakku, bagi kata ndai tetap kam ipersingeti kami, megegeh erpengendes man Tuhan nakku, sebab ndauh kita, teman-temanndu si jah kang kari jadi nande, jadi bapa, jadi turang, em kari buatndu sangkep geluhndu, Pince. Jadi, aku pe nakku meriah kal ukurku i bas ndahi perjabunndu enda, e maka aku kujah ningku ndai man bapakta. Sebab kitik-kitik nari kita nakku, kita me kuakap si lebena kal anak pajak arah belakang ah. Enca enggo kena ndauh kerina. Jadi i bas keriahen ukurku e, Tuhan masu-masu perjabun si mbaru enda, sehat kam bas ingan si ndauh, umpama jenda pe kari tadingkenndu mamakndu ras keluarga, Keliat mergana kerina sehat mejuah-juah. Gelah alu bage, bas ingan si ndauh kam, Tuhan si masu-masu, datndu pagi si nangkih mayang, si nutu cimpa, bas ingan si ndauh, tambah-tambah keriahen kemalemen ate bereken Tuhan man bandu. Enda me sitik kata arah pajak nari, Tuhan si masu-masu. Bujur. Ya, arisen i bas pajak nari enggo sada katandu. E maka iterusken kami ku teman sada kesain. Jiran tetangga. Ya, bujur i bas kesempatan enda, bujur ninta man Tuhan, i ja i bas pemasu-masuna banci denga kita pulung i bas ingan enda, i bas mejuah-juah. Bujur selamat ning kami man bandu si njabuken bana, kami enda selaku teman kesain, seh kerina kai si isura-surakenndu. Bage ka pe man kam orang tua kedua belah pihak, selamat kam i bas pejabuken anak enda, sehat kam ku pudi wari, cawir kam metua jumpa penjarin. Bage pe man kam, man kam si njabuken bana, tah i ja kepe pagi kam ringan, tetaplah Tuhan andalkenndu, seh kerina kai si nisura-surakenndu. Kami pe bas tegun kesain, terbentuk bagenda ngenca belasken kata, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Debang. Ia, kuakap enggo minda serser ilebuhken kami erbelas bas runggun gereja, lurah, hipki, CU, i pajak nari, jiran tetangga, bage gia nungkun kami man bandu mami. Kerina kam kalimbubu kami, pe nari kerina atendu si belas sasang si lebuhken kami. Masih ada? Ia, adi bage ampundu dage ranana enda ndih. Apai kam si ngampusa? Hah? Iya, Ia enda ilebuhken kami kam. Ntah enggo kam hadir bas paksa enda perpulungen si i Poso nari, Sulawesi. Perpulungen si i Poso nari. Enggo kam hadir bas paksa enda? Ntah pe si mewakili, enggo kam hadir? Oe. Perlebe ikataken kami bujur, la erngadi-ngadi man Tuhanta Yesus Kristus si enggo mereken waktu ras kesempatan man banta kerina banci kita pulung i Jambur Serbaguna enda alu mejuah-juah. Ras pe kataken kami bujur man kam kerina, runggun Jalan Udara, teristimewa PJJ 8 si mulai awal sampai genduari tetap ia ngarak-ngarak kami i bas perjabun anak kekelengenta enda. E maka, man teman kami Hipki Tanah Karo, Lurah Gundaling 2, teman Meria, ras pe CU Jalan Udara, Moria Runggun, anak kami Permata, Mamre, Tegun, Kesain, ras pe kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, arisan kami pajak pusat pasar Berastagi, ras pe si nikelengi kami, anak beru kami, si la erlati-lati, ngarak-ngarak kami, numpak-numpak kami i bas wari si sendah. E maka mbue kal kataken kami bujur, pengarapen kami wari si sendah man kita lebe e maka mulih. Bujur ras mejuah-juah Tuhan si masu-masu kita kerina. Sibarem bas kami nari tambahi bengkila kami. Ya, gua ni bulang. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, keleng atena tergejap man banta, banci kita pulung i tengah-tengah gedung serbaguna enda, lit i bas mejuah-juah. Ikataken kami bujur man bandu kerina, tamu undangen kami, la ipilihi kami. Bage pe man bandu pemerintahen, bujur i jenda enggo sempatkenndu hadir i bas ingan enda, bage pe i bas teman permain i bas kursus, bage pe kekelengen kami, kam kerina runggun gereja GBKP Jalan Udara enda, idah kami kuga pengarak-ngarakndu kami, kuga penatang-natangndu kami. Adi la kin kam, enggo kap kami ndai seh kap kami latihna. E maka ikataken kami man bandu sektor waluh, ngataken bujur ngenca kami ngasup man bandu. Dibata ersemulih man bandu kerina. Bage pe man bandu kerina anak beru kami, la ipilihi kami, baik si jahe, baik pe si jenda. I bas paksa enda isehken kami pengataken bujur kami man bandu, Dibata ersemulih man bandu kerina, mejuah-juah, sehat kam, enda ngenca pemindon kami. E maka erkiteken kami enda lit piga-piga pajek cinder, pegancih-gancih kami. Ya, apai nari kita erbelas? Gua, bagem, enggo banci bandu bage. Ndih. Ia, e makana i bas kam kari si salam-salamen, aminna pe tah kari salam sehat. Idah kami lit kuakap ngena deba si man sehenndu nandangi sukut Tambar Malem mergana terlebih si erjabu. Jadi man bandu kam si erjabaten kami, bandu laguna Kasihnya Seperti Sungai. Apa atendu si ngendekenca? Ia, enggo ka kam banci kundul ku inganndu sekalak-sekalak. Ia ka, kin min ndai kam acara enda siterusken nge nandangi si ngalo ulu emas. Kuakap lit nge ndai kari pertanggungna. Sabap adi dung si ngalo ulu emas, aku nge kor si ngalo bere-bere. Kari saja kencalah man, ma dage enda. Sentabi man bandu kam Tarigan mergana tukul si ngalo bere-bere. La ketadingen Tarigan mergana ka sekali nari. Bage pe Barus mergana, bage pe puang kami Barus. Acara e kin min ndai enggo seh man bandu. Tapi dandanken adi ukuri kami jam ka tanggung menuju jam makan. Rikutken reh nina beberendu. Endeken kami min sada dua lagu je bengkila impal bagena man kami. Gua kin akapndu? Oh, we, bujur. Ia, jadi man bandu kam penganten. Duana ku tengah enda kam, erdandanken lit nge enda sura-surana ngendeken sada dua lagu ndi ndai. Ya, ya, ai man bandu kam kalimbubu kami Tarigan, ai kam arah enda, kam si diberu arah enda. Oh, iya. Apai nge ndai si rende lebe, kam si dilaki. Kam dulu nyanyi kan? Kam dulu. Siapa dia? Dia duluan. Oh, ai si diberu lebe ini nanti. Ai man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana. Ras biasa nina, Bapa Mereng si Pengalon si Paribanen. Ai, mulai kerina si kami Tarigan mergana, ai mis kam ku tengah. Ai, bage me kami, kami anak berundu. Apai kita anak beru si ngaturken inemen pengantin? Aturken inemenna. Ya, gua kira-kira kerna perpanganenta. Enggo sikap? Ya ka, jamta kuakap enggo jam 1, sesuai ras cakapta nari, misurati me kalimbubunta e. Ya, man, ni bulang. Kam tegun senina bas jabu Tambar Malem mergana. Jamta enggo jam 1, ukuri kami pe kerna kesehatenndu. Ntah ulin nge kita man ka lebe maka terus kerna acarana ukurku. Bage nungkun kami. Misurati me kalimbubunta. Ya puang kami, kam si ngalo bere-bere, Tarigan-Tarigan Barus, bage pe puang kami Barus kalna, la katadingen perbibin beru Tarigan, ras si beru Tariganken. Jamta enggo me enda jam makan, acarandu langa bo seh. Bage gia, ntah ulin nge kita lebe man maka terusken kerna acara nungkun kami man bandu. Payo, bujur ya, adi bage. Ia, bage pe man bandu kam si ngalo lemas. Kam Keliat mergana, Keliat mergana, Sembiring mergana. Me man kita lebe maka terusken kerna acara. Bujur. Ia, enda mindo kami, kami anak beru Tarigan, man bandu anak beru Tambar Malem. Sampatindu kami, kerjasama kita. Si baba pinggan kehamaten lebe ku jenda, 26. Pinggan kehamaten lebe baba. Maka si bagiken lebe permurihen, cuci tangan. Ia, kerina kita anak beru Tambar Malem mergana si sampati anak beru Tarigan, i bas ngelai perpanta i bas ciger wari enda. Kerina kita anak beru Tarigan. Si bagiken lebe cuci. Makana i bas si pemeren, si paribanen, si pengalon tukur, sada, ja apai kam si mewakili? Si pemeren, si paribanen, si pengalon tukur, sendalanen, sekalak kam mewakili, apai kam si ngalokenca? Ia, e makana sehken ku Tarigan mergana. Si ngalo bere-bere. Dua bahanndu je, dua kali e. E maka sehken ku Barus mergana. Barus mergana Rumah Gerat. E maka Barus mergana nari, sekali kita Tarigan mergana. Tarigan. Jenda. E maka biak senina. E maka kalimbubu si perdemui kerina Tambar Malem mergana sekalak kam mewakili apai? Kalimbubu si perdemui kerina erkiteken kalimbubu kami Tambar Malem mergana. Ja kam ndai. Ia erdandanken nggo me enda seh panggungta i bas kita anak beru, i bas naputoken pasu-pasu nandangi beru Tambar Malem ras Tarigan mergana. Ia jingkangken jingkangndu. bandu kalimbubu kami Tarigan mergana. Enggo kam lah man? Enggo, ia, sintabi dingen mehamat man bandu puang kami si tergelar Singalo Ulu Emas. Enggo kam man sini? Enggo, Singalo Ciken, enggo. Ia. Ia, man banta kerina kita si pulung. I ja ndai, i bas landak pengantin. Enggo ndai sumbangkenna kerna laguna. E maka lit jenda beras jemput-jemput, buena 3.005.000. Lit buena 3.005.000. Enda iendesken kami nge enda man pengantin. Berarti, jadi enda kami anak beru Tarigan bage pe ras anak beru Tambar Malem. Kami pe ngatakenca bujur man banta kerina, kita kerina si pulung. Enda iendesken kami man pengantin. Engka man bandu pengantin. Enda iendesken kami kerna kam rende ndai. Enda pagi pemenana kerna perjabunndu jadi modalndu. Adi kurang pagi, erkata kam, bage kuakap. Ia, siterusken kerna acara. Man bandu kalimbubu kami, sukut Tarigan mergana. Arah enda kam, arah pelaminen. Gelah ilebuh kami emkap puang kami si tergelar Singalo Ulu Emas ras Ciken. Arah enda kam kerina, man bandu pe pengantin, ku jenda kam mari. Ia, arah enda kam kerina kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Biak senina si pemeren, si paribanen si pengalon. Arah enda kam kerina ngalo-ngalo. Ia, sintabi dingen mehamat man bandu puang kami si tergelar Singalo Ulu Emas, kam Keliat mergana ras temanndu sedalanen. Enda enggo seh acara man bandu. E maka reh kam kerina ku lebe enda. Ras bage pe puang ni puang kami Singalo Ciken. Ku lebe enda kam tedis, gelah ilebuhndu senina sembuyakndu nde. Kuakap kam Keliat, ku jenda kam lebe mare. E maka ilebuhndu temanndu sendalanen, bage kuakap. Enda ialokenndu corong enda. Ya, bujur man bandu ke anak beru kami. Jenda enggo tegun kami Singalo Ulu Emas, Keliat mergana. E maka mindo kami man banta kerina Keliat mergana gelah temanindu kami. Mari ras kita jenda tedis. Sekali nari man banta Keliat mergana, mari temanindu kami i bas tegun Singalo Ulu Emas. Enda sini. Ya, sakndu kurang lebih sini, kurang jadi saja kam ya, ula pelah ndok sekal. Oh, gelah enggo keri si peridahen kam ras anak berundu Tarigan mergana. Ia, kalimbubu kami Tarigan mergana. Cuba pepayondu. Kerna puang kami, si tergelar Singalo Ulu Emas ras Singalo Ciken. Enggo me akapndu pajek cinder je. Enggo? Ia, sintabi dingen mehamat, man bandu kam puang kami, si tergelar Singalo Ulu Emas bage pe Singalo Ciken. I ja i bas wari si nderbih, bere-berendu ntah kempundu enggo ndatken pasu-pasu. I ja i bas wari enda dungi peradatenna. Kerna tepet-tepet pe nina man bandu enggo me enda ipedalan. E maka erbelas dage kam. La kami beluh milihisa apai kam lebe, apai kam arah pudi, adi ning kami kam Keliat batangna. Alokenndu corong enda, ban belas-belasndu nde. Ya, bujur. Jadi ise kita lebe si ngerana. Seri kita enda idah kami kerina. Kami lebe. Ya, Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, seh paksa enda kita ibere denga kesempatan, kesehatan, waktu pulung i tengah-tengah gedung serbaguna GBKP Runggun Jalan Udara enda i bas mejuah-juah. Jadi bas paksa enda kami ngerana i bas tegun si ngalo ulu emas. Jadi kami pe secara pribadi pe meriah ukur kami i bas kerna sada sisi impal kami enggo ndungi peradatenna. Jadi pertama lebe kataken kami selamat man bandu Bitengah i bas kam pejabuken anak. Bage pe situhuna ikataken kami selamat ka man bandu man nande uda kami. I bas kam pe pejabuken anak turang kami. Jadi sehat-sehat kam i bas proses seterusna kerna i bas ngarak-ngarak kami kerina anak-anakndu. Jadi terkhusus man bandu impal kami, turang kami, kami pe ngatakenca selamat kam i bas manteki perjabunndu si mbaru. Adi kerna nasehat, tah pe kata ajar, kuakap si pastina kal enggo alokenndu nderbih i bas kam enggo ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari erkalang-kalangken panditanta. Kuakap i bas si e pe enggo melala kata ajar, karena kata-kata nasehat di dalam kita menjalani kehidupan berumah tangga. Di dalam proses menjalani kehidupan berumah tangga, mungkin bukan hanya sukacita yang selalu kita hadapi. Dukacita pun, tantangan pun pasti kita hadapi. Jadi, di dalam proses berumah tangga yang kami alami, terutama bukan karena mampu kita menerima kelebihan satu sama lain, tapi kita dituntut mampu menerima kekurangan pasangan kita. Mampu kita menerima kekurangan pasangan, bukan kelebihan. Kalau kelebihan, siapa pun, kalau turang rasa, Dek, siapa pun mampu. Kalau menerima kelebihan. Tapi kalau menerima kekurangan, di situ baru kelihatan kita beda, tampil beda dengan yang lain. Dengan demikian, kami yakin rumah tanggandu damai sejahtera. Karena apa? Tuhan jadi penopang rumah tanggandu si mbaru enda. Dan karena mungkin situasi kondisi domisili berjauhan nanti, tadi pun mungkin sudah ada yang mengatakan, jangan lupa karena budaya kita Karo, dan mungkin tinggal di sana nanti juga budayanya juga lain, ikuti. Terutama jangan lupa komunikasi dengan mama, dengan keluarga yang lain. Jadi termasuk juga dengan Bi Tengah. Jadi keluarga di sini. Jadi mungkin hanya ini yang dapat kami sampaikan, mungkin ada nanti yang nambahisa. Si barem i bas aku nari, bujur ras mejuah-juah banta kerina. Ini, kam nambahisa. Bujur sikataken man Tuhan, i bas pemerena ras berkat iberekenNa i bas wari sendah enda, cuacata mendukung, banci silaksanaken adat perjabun beru kami i bas jambur enda. Pertama ikataken kami buat Bik Tengah, selamat i bas kam pejabuken turangku kami, sehat kam, panjang umurndu, banci jadi galah gedang ras penggurun kami. Buat beru kami Pince, kami tinggal di Sibolangit. Sibolangit Berastagi nggak jauh. Mungkin Sibolangit Papua jauh. Tapi kalau kita bersatu di dalam Tuhan, kita dekat. Jadi buat Pince beserta turangku, selamat menempuh hidup yang baru. Kenapa dibilang baru? Karena mungkin selama ini sendiri. Sekarang berdua. Seperti abang bilang tadi, dua-dua bersyukur menerima kekurangan. Buatlah masing-masing jadi berkat dan solusi yang terbaik di mana kalian tinggal berdua dengan turangku. Sehat kalian berdua, panjang umur, bisa ketemu untuk yang lebih meriah dari hari ini. Kami berdoa edandu, jumpa kam anak dilaki ras anak diberu, banci jadi galah gedangta. Tuhan memberkati jabundu, kata Tuhan ban palas i bas perjabundu. Em ngenca banci ibelasken kami bas edandu nari, sehat mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, bas kami di sini, enggo enda cakap kami, teruskenndu. Bas kam keliat, biak seninandu, uga kin enda kira-kira. Sepemerenndu, kam nge metehsa, apai kin biak seninandu je, sepemerenndu, sepengalonndu, siparibanenndu, arih kam. Gua. Uga nindu, kam endesken corong enda ndi. Enda. Isi kita. Uga nindu ya. Beda enggo bikin teh. Jadi gua seri. Gua enggo. Tugun teh memang seri, rana nelo seri. Ya, enda mesilih sada kata kami nina. Jadi kam keliat enggo sada katandu bage, ia bujur, man bandu depari. Bage kuakap gua. Sada katandu ras keliat, ia jadi enggo dage, ia, melala bujur, ia, sope iendeskenndu luahndu, iampu kalimbubu kami lebe ranandu, ia man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana. I ja singalo ulu emas enggo enda dung erbelas, bage pe singalo ciken enggo sada kata kami nina, bacana kok situasi, e maka ampundu ranan kalimbubu nde, alokenndu corong enda. Baik, terima kasih. Saya Arnold mewakili keluarga besar Tarigan. Dari hati yang paling dalam, saya mengucapkan puji dan syukur kepada Tuhan karena kasih-Nya yang begitu besar, acara yang dibantu oleh semua keluarga besar yang ada di sini, kita boleh lewati dari hari kemarin sampai hari ini. Semua boleh terjadi tahap demi tahap, dan pada siang hari ini kami bersukacita, kita bersukacita karena Tuhan masih memberikan sukacita kepada kita semua. Mewakili keluarga besar di NTT juga, mungkin ada pesan kesan dari sana yang mungkin saya sendiri baca lewat WA dan lain sebagainya. Tapi rasa berterima kasih yang besar dari sana pun dititipkan kepada saya supaya mengucapkan limpah terima kasih buat semua yang ada di sini yang sudah mendukung seutuhnya dari kemarin. Jadi, semoga Tuhan Yesus yang akan membalasnya semua capek, semua keluh kesah dan lain sebagainya, Tuhan Yesus pasti membalas. Terima kasih, bujur untuk semua. Mejuah-juah. Enggo, enggo sada katandu, bage? Iya, enggo malem atendu puang kami. Enggo erbelas anak berundu, anak beru menterindu. Iya, lit kuakap ni luahndu me bage. Iya, man bandu si erjabaten. Banci kuakap palukenndu gendang, enda iendesken puang kami kerna luahna. Enda kuakap sekalian kari endeskenndu salam covid, kuakap protokol kesehatan. Enggo me kita siangkan me bage. Iya. Iya, man bandu pemusik. Iya, man bandu puang kami. Enggo banci endeskenndu kerna luahndu. Iya, bage, bage. Kalimbubu kami Tarigan mergana. Ya, puang kami Keliat mergana. Igergaran Singalo Ulu Emas. Beda berikenna pasu-pasu. Ajar man bandu kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Mami malem atendu. Oke, puang kami, kami anak berundu. Anak beru Tarigan mergana. Ope endeskenndu luahndu silih, ola kam lebe kundul. Cinder kam lebe. Iya, man bandu anak beru, anak beru Tarigan ndai. Enda lit luah, tolong sibuka ya. Man bandu beru Tarigan, kasih beru Tarigan. Ula kam lebe kundul, kam puang kami. Lang abu melaun waktuta. Jam 1 lewat denga ya. Sisi. Iya, man bandu si erjabaten. Salihkenndu gendangndu, asakndu sitik. Man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana, asakndu puang kami. Asak mancar-ancar ia. Ya, asak mancar-ancar. Asak mancar-ancar puang kalimbubu. Iya, asakndu ka kam puang kami. Asakndu ka mancar-ancar, mundur ka kam Tarigan mergana. Mundur ka kam mancar-ancar. Iya. Ya, mundur ka kam mancar-ancar kam Tarigan mergana kalimbubu kami. Iya, ai asakndu ka sekali nari. Kam Tarigan mergana, asak kam kalimbubu. Ai mundur ka kam puang kami. Bukan kari ngarana kam bajinganndu. Iya, enggo mate kam mundur kam kalimbubu kami Tarigan mergana. bandu puang kami, enggo banci kam kundul ku jabundu, kam si tergelar singalo Ulu Emas, bage pe ras singalo Ciken. Ya, man bandu kalimbubu kami anak beru Tambar Malem. Acara arah kami Tugun Simpo, Tarigan mergana. Enggo dung, e maka teruskenndu acara enda nde. Ia, kam kang enda ndai singalo Ulu Emas ndai gundari ngalo-ngalo i bas arah pelaminan. Ia, man bandu sukut Tambar Malem mergana. Kerina kam arah pelaminan gelah sekalak lebuhken kami singalo bere-bere. Tarigan mergana, Tarigan mergana, Barus mergana lah kata-kata si perdemui. E maka ersikap dage jam kerina sukut Tambar Malem mergana ngalo-ngalo arah pelaminan. Iya, kia. O Sri, ola kin koyaki kena turang kuen hermamina nggo seh acara. Ia, erdandanken enggo meda sikap anak berundu kalimbubu kami Tambar Malem mergana ngalo-ngalo kam. Kam singalo bere-bere, kam Tarigan mergana. E maka i bas gelar kalimbubu bena, kam ka Tarigan mergana sekali nari. Bage pe i bas gelar kalimbubu tua kam Barus mergana. Enda enggo seh panggung acara man bandu. La ketadingen kalimbubu si perdemui, i bas kerina kalimbubu kami Tambar Malem mergana nari, enda enggo seh acara dage man bandu, pajak cinder dage enda kam kerina. Bage pe ngapit kam singalo perbibin, kam beru Tarigan. Enda erbicara-bicara nge enda kami. Uga kin nge enda kenca dung kari kam erbelas maka ilebuhken kami singalo perkempun Barus mergana. Oh, we. Ia, uga akapndu kin Barus mergana. Ntah ndekahsa kal kari kam ertima i bas acara anak berundu. Kenca dung kari erbelas maka ilebuhken kami kam. Ia, arenda kam Tarigan mergana. Ia, perbibin beru Tarigan, arenda kam. Perbibin. E ngapit nge kami, labo kalimbubu, ngapit. Ia, Barus mergana puang kami, singalo perkempun. Radu saja kari gelah kalimbubu kami kari lebe suruh kami ngerana nina. Anak berundu Tarigan mergana. Perbibin i jenda kam, ai arah kawes kalimbubu. Perbibin jenda kam, beru Tarigan, beru Tarigan. Si perdemui erkiteken kerina kalimbubu kami Tambar Malem mergana, adi lit denga kam bas ingan enda, enda enggo seh acara man bandu. Raduken ras Tarigan mergana kam pajek cinder i je jabundu. Ia, je kam beru Tarigan. Ia, mami nina turangku, arenda kam. Ia, lengkapi kerna luah gelahna asal enggo lengkap gelah endesken corong mi enda. Oh, jenda kena, jenda kena, jenda. Ola mempudisa. Jenda kam, jenda, jenda, jenda. Jenda kam, je. Ngapit kam, arenda kam. Oh, jenda. Oh, lengkap. Enda kai kin gelarna enda? Beras. Biasana pe perbibin maka ras kalimbubu tedis ujung geluahna ras nugu-nugusa nge. Oh. Lengkap. Oh, dua adat segala. Oh. Ia, lit ndai beras dem alu piring ban kaina. Beras dem alu piring. Man banta anak beru. Beras dem. Alu piring, ia labo kudin, alu piring. Enda bas singalo ciken. Ah, bas perakan pe labo dalih. Bas pernakanen pe labo dalih. Sada saja, sada, sada. Oh, langa lengkap ning belut terbuka. Langa lengkap. Oh. Enda gua kin maka gua ku tengah sada enda gini enda. Apa ini main kai bahasa enda? Ah, ya, ada terus gitu. Alang ban perakan kita ya. Perakan kita ban ia, kita ban ia. Oh, ampur kerja, ampur kerja, la perlu melala kal. Ah. Lagi, lagi, lagi. Oh, ya. Tunggu kang ya. Oh, cukup. Oh. Iya, bas. Tan, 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 ya. Jemakndu nge tah seh kari waktuna makana begen kami man bandu, apar kami saja lebe je. Ia di bulang, asa enggo ilebuh, silebuhken kami ras kalimbubu Tarigan mergana, Tarigan mergana, Barus mergana. Bage pe i bas gelar puang Barus mergana, la ketadingen si perdemui. Enggo me ngapit singalo perbibin, ape nari kat nusulang ilebuhken kami. Me enggo kat nuserser kerina. Ya, kalimbubu puang kami, Tarigan mergana, Tarigan mergana, Barus mergana, Barus mergana puang ni puang kami, la ketadingen si perdemui. Ngapit ka kam singalo perbibin. I ja i bas paksa enda, enggo me enda pajek cinder anak berundu kalimbubu kami terlebih beberendu si njabuken bana. E maka sehkenndu dage kata telah, kata pasu-pasu nandangi beberendu kempundu njabuken bana, gelah sangap pagi ia njabuken bana, malem ka pagi atendu natap-natapsa. Alokenndu corong mik, bahanndu katandu. Ia, bujur man bandu kami si ngatur acara. E maka, bas paksa enda rupa jer kita ras kalimbubunta. Lebe man bandu kam teman kami sedalanen, e me kam singalo ciken, bage pe ras si perdemui Keliat mergana. Me si suruh lebe kalimbubunta ngerap belas. Me bage dage ninta. Oh, ya. Kuakap bagenda man bandu kam kalimbubu kami Barus mergana. Adin kami ninta man singalo perkempun, me ia lebe si suruh. Kam singalo ciken, me bage ninta. Oh, gelah. Ya, kam lebe erbelas kami. Ya, bujur kehamaten enggo enda sehkenndu, bujur ikataken kami, saja rikutken kerjata enda, kam nge enda si mehulina lebe erbelas, bujur. Ia, enggo si pesentabi kalimbubunta. Me ibenaken teruh nari. Me bage, man bandu kam kaka kami. Me ibenaken kami me teruh nari. Oh. Iya. Erbelas kita, engko lebe sumna. Iya. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kataken bujur man Tuhan, erkiteken si gejap denga keleng atena nemani kita. Siabati kami kam kalimbubu kami ras teman sedalan kerina, bage pe kam anak beru kami, Keliat mergana sekeliling kami. I ja i bas perjumpanta i bas wari enda, meriah malem ate kami, kami kalimbubundu si ngalo bebere. Erkiteken i bas wari si rebih, enggo isaksiken kami kerna perjabun bebere kami si Pince, bage pe ras bebere kami si Arnold. I ja enggo ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari, i bas tengah-tengah gerejanta Jalan Udara enda. E maka, ning kami lebe man bandu kam, impal kami Keliat mergana, impal natap kam taneh Dibata nari, enda enggo erjabu bere kami sintua. Enggo kam tading impal. Saja ngenca Gua nge ningku nandangi bebere kami e, i bas ia manteki perjabunna ras turang beru Tarigan e. Bagem bebere mamana, bagem turang, sehat mejuah-juah kami bas pejabuken bebere kami. Aminna pe impal kami Keliat mergana lanai ras kita i rumah. Dua impal kami, duana lanai i rumah. Jadi bage impal, kubahan me katangku nandangi bebere kami e. Bage bebere mamana duana kam. Sangap mejuah-juah kami bas manteki perjabunndu. Sehat-sehat kam. Sangap kal kam pagi ncari. Jenari ning kami, maka jumpa kam, anak dilaki, anak diberu. Jenari i bas pendahinndu pe tutoken kami gelah tetap kam ngasup ndahiken dahinndu, e makana i ja nina pagi tetap nginget kerina keluarganta si ni jenda, amin pedauh-dauh pe kita. Terkhusus nandangi turang kami, Beru Tarigan e. E maka bage me bebere kam duana kam. Gelah bandu pagi beritandu nandangi ndaneindu turang kami. I ja turang Beru Tarigan e, si sada nari nge ndube, ndube nari ngepkep kam bebere kami si telu, si tading nduari kam dua nari ka nge tentang jabu impal kami Perwira. E maka bagem bebere mamana. E maka inget, di mana pun kalian berada nanti, tetap ingat mama. Inget kami mamandu, mamindu kerina. Si tuhu-tuhu lawahna iakap kami. Turang Beru Tarigan di tengah jabu bapa ndube. Dua turang kami i tengah jabu bapa, duana lanai lit. E maka bagem turang kami, gancih turang kami si dua ndube, si tetap pagi ndahi-ndahi kami, kalu-kalu kami, turangndu ras edandu kerina, bage pe ras permenndu e. Sianggap kami kam tuhu-tuhu enggo jadi. Lanai bo itariganken, tapi memang enggo tuhu-tuhu iakap kami kam beru Tarigan i tengah jabu kami. Jadi bage me, gelah bas wari si reh enda pe tetap kam sehat mejuah-juah. Amin si sada pe tading kami bas tagi enda, iluh-iluh ka kami pagi. Bage me sura-sura kami. Sebab enggo banci kam bebas, lanai lit si gelarna si ngabati, hanya dahin nge ngenca. Tapi adi dahin enda lit kari lalap. E makana, adi tenah kakap pagi kami kerina kalimbubundu, turangndu, bage pe ras puangta, asa bancina reh ka kam, gelah meriah siakap. Bage me ning kami. Jadi bage me man bandu kam bebere kami duana, la kami gedang erbelas, i bas kam pagi mulih pe ku bas inganndu erdahin, ertoto kami mamandu ras mamindu. Mejuah-juah kam i bas perdalanen, sampai ke tujuan selamat-selamat, dan di tujuan di bekerja pun tetap selamat. Diberkati Tuhan, doa kami kepada Tuhan, Tuhan tetap menyertai rumah kalian, rumah tangga yang baru, supaya kami pun mamandu dan mamindu semua bersyukur kepada Tuhan karena rumah tangga kalian tetap diberkati dan cepat dapat momongan. Itu pesan mama dan mami. Jadi bage me kami, bujur. Jadi bage me kuakap i bas paksa enda, i bas tegun singalo bere-bere. Apai nari kita, mamina sekali. Ya, kam mamina. Bujur bas kesempatan enda, bage pe bujur ninta man Tuhan, seh ben wari enda pe temanina denga kita, lit denga kami bas mejuah-juah. Jadi ning kami lebe man bandu bere-bere kami Pince, i ja bas wari si erbih kam enggo ngaloken pasu-pasu, wari enda enggo dungi adatndu. Jadi ning kami, sekula serasi kam manteki jabu si mbaru. Mulih pe kam pagi ku inganndu erdahin, tetap kam mejuah-juah i bas perdalanen seh pe kari bas tujunndu lit i bas mejuah-juah. Jadi ning kami, kam erjabu lain suku. Jadi, bere-bere kami Pince enggo tehndu uga kebiasaan i bas NTT. Jadi lanai kam perlu erlajar kari i bas keluarga kela kami. Jadi tetap kam banci menyesuaikan diri kari bas daerahndu, gelah perjabunndu pe kari banci sekula serasi. Jadi ning kami maka, bas adi enggo kam kari bas inganndu erdahin, tetap inget kerina keluarga, terlebih mamakndu. Jadi bage me ning kami man bandu. Jadi bandu pe, Mamak Pince, enda enggo dung tanggung jawabndu i bas nekolahken lebe enggo dung, enda bas perjabun pe enggo dung. Jadi tetap sehat-sehat kam. Ya, bage pe kerina pe bere-bere kami, bas kam enggo dung i bas perjabun, bas beru kami si beru Barus enda lenga ka dung, enda maka tetap kam ersada arih i bas bere-bere kami si lenga erjabu pe pagi, tetap dukungndu ia, tetap ersada arihndu i bas ndungi dahin bere-bere kami si lenga dung pe pagi. Jadi bage me ning kami, kata i bas kami nari, bujur. E bagenda, i bas singalo bebere, ngukap sada cakapta, kita ka nge enda singalo perninin. Jadi i bas singalo perninin enda, serahken kami man kam sembiak kami si ni jenda. E bagi akap kami enggo, gelah enggo buat bagin kita. E bagi ia. Ndih, apai kam 11? Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si nipasu-pasu Tuhan, pertama kal sikataken mbue bujur man Tuhan Dibata, i ja iberekenNa denga kesempaten bas paksa enda. Jadi jenda erbelas kami kalimbubundu, emkap erdandanken Tarigan mergana. Lang situhuna kal dah kam perkalimbubundu pak kami, bapa kami nge enda si pemeren. Labo kami si pemeren, bapa kami nge enda si pemeren. Bagem tuturinna kam erkalimbubu nandangi kami. Jadi kami kalimbubundu merap-marapar kami kerina. Jadi ya, kutujuken man bandu turang kami. Gia impal kami, lanai rumah turang. Tetap iarak-arakndu bebere kami, tetap isekolahkenndu, seh asa paksa enda enggo ka ia erjabu. Jadi i bas kata tenahndu, kerna ndungi peradaten perjabun bebere kami. Kami kalimbubundu, meriah kal ukur kami ras malem ate kami, sebab la ka kam lupa nadingken, nenahken kami, kami kalimbubundu. Lang situhuna nterem kal kap kami kalimbubundu i Berastagi enda, bage pe ras i Peceren. Tapi enda piga-piga ngenca kuidah kami pulung i bas paksa enda. Ntah uga nge pengatakenndu nandangi senina kami, tuhu kami ka pe kurang morat nandangi kam. Saja e maka ertoto kami. Sangap dingen sekula serasi kam pejabuken bebere kami, bebere kami pe sangap ia njabuken bana, malem pagi atena, malem pagi ateta kerina. Jadi, i bas kesempaten enda la ndekah kami ngerana, sibarem kami erbelas, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ia sahana. Enggau. Ia, kam nande David. Enggau. Ia, ai, bas kita lebe kuakap. Enggau. Hah? Iya, ersada nggak kita. Sering kita senda. Oh, i bas gelar Singalo Bere ras Perninin. Me bage, lebe, me kusada cakapta. Iya, maka sindesken kam ndesenca me bage. Oh, kuang. Iya, Tarigan mergana dua kali kam je, me dagena. Bage pe kalimbubu erkiteken ni bulang si ni i Berastagi enda. Apai kam je? Lain ka kari si perdemu ya. Nini bulang si ni Berastagi enda. Ia nini bulang. Kalimbubunta erkiteken kam, labo si perdemui denga ya. Adi si perdemui kari, lain denga ka. Mungkin. Oh, adi ege me kusungkulah lebe ia. Adi lang nina lah terusken. Maka keberas mergana. Kata ni mulih ia. Adi enggo kari seh ni bulang ngata ka kam. E maka terusken kami ku Barus mergana. Bujur. Jenda aku ngerana kalimbubu si ngalo perninin erkiteken bengkila nai bere-bere Barus. Adi la lit nai beru Barus e, sada pe kena kalak Keliat mergana labo cinder dena. Jadi ngerana ku sitik. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, enggo ka berekenNa banta kesehaten ras kesempaten, enggo ka kita banci pulung i jambur Berastagi enda. Jadi sihamati kami kam kalimbubu kami, bage pe puang kami, apai pe la ipilih kami, terlebih-lebih kam kerina puang kami. Jadi, gua, aku lebe ngerbelas. Jadi, man kam turang kami, si beru Barus akap kami, tengah-tengah jabu kami, i ja kam pejabuken bebere kami, sehat selamat kam pejabuken bebere kami. Jadi, man kam pe si erjabu, enggo kam ngaloken pasu-pasu bas Dibata nari, metuki perjabun si mbaru nina, mbaru ningen em putih, kertas putih. I bas kertas putih e pagi kam erbahan gambarna. Ate kami min kalimbubundu mejile bandu gambarna. Adi mejile atendu bandu gambarna, mejile ban. Bicara la mejile bandu gambarna, bandu kang pagi. Engkana ate kami kalimbubundu mejile bandu gambarna, gelah meriah ukur kami natap-natapsa. Jadi, sehat kam, jumpa anak dilaki ras diberu, bujur, mejuah-juah, aku beluh-beluh lang ngerana, bujur. Ia, i bas singalo ciken kalimbubu tua, kuakap enggo me enda dung erbelas. E makana sehken kami ku si perdemui erkiteken kam kerina kalimbubu kami Tambar Malem mergana. Ia ni bulang tuduhkenndu. Ya, man kam senina kami sedalanen kita. Erkiteken perdemui nina. Ndeh, kam lebih ngerana ya. Oke. Ya, bujur ninta man Tuhan, i ja i bas pendungi kerja peradaten anak kekelengenta bebere kami, si Arnold ras si Pince, kami enggo sukses i bas wari enda, si kelengi kami kam kerina anak beru kami, Kaliat mergana, kam pe sehat mejuah-juah i bas ndungi peradaten bebere kami enda. Bagem ka, Mamak Pince, endam kita selaku kalak Karo, lit usur dalanna uga kita maka aku ka kalimbubundu paksa gundari enda bage. Adi Mamak Ai ndai kuidah ka ia anak beru. Lo labo dalih uga tengteng bagi saja sidalanken. Kam pe i bas pejabuken bebere kami, kam pe sehat. Tentu tanggung jawab enggo nge dung nandangi anak, tapi nandangi sangkep nggeluh, lit nge kari usur tanggung jawab. E maka i bas si enda aturkenlah waktundu, gelah kade-kadeta pe reh dekatna ras kam bage arah undangen si peesehna bas kam. E maka usahaken uga ndahisa kade-kade kerina, adi dahin lit nge pagi lalap, tadingken nge pagi kerina ka, ula kam mbiar. Jadi kata enda ipeseh kami nandangi kam, bebere kami, si Arnold sama si Pince. Dalam kehidupan ini ada tiga hal yang perlu harus kita jalankan dalam kehidupan ini. Satu dulu, tetap berpengharapan kepada Tuhan. Yang kedua, harus ada hubungan yang harmonis sama sesama kita lah, sesama tetangga manusia lah. Kalau orang Karo bilang harus ada hubungan dalam peradaten gitu. Dan ketiga, harus kam bekerja. Sebab tanpa bekerja, mungkin yang dua ini nggak bisa dilaksanakan. Rumah tanggandu pun nanti berantakan kalau nggak ada yang nomor tiga ini, harus bekerja. Toto kami man kam dua anak kekelengen kami, kam jumpa si nangkih mayang man rudang-rudang, man luah man kalimbubu, janah jumpa kam si nucu cimpa, luahndu pagi pa anak berundu, alu bage kam pe i bas ngayuken perjabun si mbaru enda mungkin melala pagi hal-hal si la bagi ukurndu, tapi tek kami adi tetap berpengharapan man Tuhan, cidahkenlah kekelengen e antara kam lebe duana. Inget usur berinteraksi nandangi turang kami beru Tarigan, sebab kena kedauhen, kena ngenca nandendu e kari si malemna kal adi tetap bandu hubungen si harmonis ras ia. E maka tetap kam ertelepon ras mama, mungkin perpanna kesehatenna perlu kai saja hal-hal si kari banci isungkunndu bana, gelah ia pe la merasa sendiri nari itading ia berstagi enda. Enda me kata bas aku nari, bujur ras mejuah-juah, sehat kam kerina anak beru kami Kaliat mergana, bujur. Ia, si perdemui bas kam kerina nini bulang. Enggo sada bulang, e maka erkiteken mama, si perdemui erkiteken kam mama kami. Erkiteken mama tua i Sukamakmur lit engko kap je. Aku saja mesah sama, bagi saja ko ka, la perhati mai. Pertama lebe, bujur sikataken man Tuhan, sebab enggo iarak-arakna kita i bas juah-juah, guna ngelakoken peradaten lakon bebere kami. Jadi jenda kataken kami man bebere kami, sehat-sehat kam, jumpa tuah, sekula serasi kam erjabuken bana. Jadi bage pe man perberun kami duana, persadaanndu arihndu duana. Sabap teh kami Sukamakmur telu. Jenda pe telu, tapi sada lanai ras kita ma bage. Jadi ersada arihndu engkelengisa. Persada arihndu guna ngajar-ngajarisa bebere kami e. Gelahna tandaisa kami, tandaisa mamana. Jadi aku pe labo gedang ngerana, si berem bujur. Enda protokol, enggo kami. Ia, e maka erkiteken mama kami, kuakap enggo apai nari kena tendo si nambahisa. E maka erkiteken kam impal kami, impal. Enggo? Ia, e maka terusken kami ku si ngalo perkempun. Gia, sitik kal kesalahan kami, si pemerenndu, kalimbubu si pemeren, erkondangken Barus, lit kin nge je Tarigan mergana. Si pemerenndu. Oh, si pemeren erkondangken Barus. Enggo. Ia, terusken kami ku Barus mergana, me si ngalo perkempun. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Pertama lebe, kam tandaindu nge aku ka, beru Tarigan? Me lang, aku pe la kutandai kam. Apalagi bebere kami duanya. Pasti kam nggak kenal sama aku. Aku pun nggak kenal juga. Apalagi pakai masker kayak gini. Jadi kubuka aja lah ya. Ya, karena kalau ada pepatah bilang, "Tak kenal maka tak sayang." Nah, jadi mulai hari ini supaya kenal kita. Jadi kami dalam tutur Karo, kamilah si ngalo perkempun. Jalannya kami si ngalo perkempun, margaku Barus, bere-bere Tarigan. Mamakndu ini beru Tarigan, bere Barus. Jadi dia dulu, inilah saudaranya yang mamandu ini, yang tadi kam datangi itu. Itulah saudara mamakndu. Kan gitu kan? Kenal kam itu kan? Itu nggak kenal. Yang kam datangi tadi. Mamaknya adek bapakku. Jadi kan dah berputar-putar ini kan. Mamaknya adek bapakku. Jadi itulah namanya, itulah adat Karo. Jadi kami banyak, banyak kami mamandu. Jadi waktu pesta adekndu dulu, aku nggak datang karena banyaknya kami. Jadi arih kami, bersatu hati kami dulu, mamandu yang adek bapakku, anak adek bapakku dulu datang waktu adekndu pesta. Ini bersatu lagi hati kami, aku lagi yang kemari. Dia ada lagi pesta yang mau didatanginya. Supaya kita saling kenal, karena sama mamandu yang itu kalian udah kenal. Itulah maka sekarang mama yang datang ke sini. Mama tinggal di Pancur Batu. Kan nggak dekat dari sini kan? Tapi em perban keleng ate, karena ada kasih. Makanya dari Pancur Batu pun saya datang ke sini. Itu dia. Udah dekat ke Medan itu. Nggak jauh lagi itu. Jadi begem, itulah dia posisi kami di sini sebagai singalo perkempun. Jadi kam man kam turang kami, beru Tarigan, sehat-sehat kam, bage pe man kam kerina Keliat mergana, meriah dingen malem ate kami ersada arihndu mestaken dahin bebere kami enda. Makana selamat ningen kami man kam keluarga Keliat. Selanjutnya kepada kam bebere kami duanya, Kami berdoa supaya keluargandu diberkati Tuhan. Supaya di kemudian hari, ya, seperti inilah adat Karo. Jadi ada istilah dalam Karo, kalau datang undangan, nggak bisa jumpa los, jumpa les. Kalau kita ini kan jumpa los ini, jumpa jambur, karena bisa datang. Tapi kalau nggak sempat datang, ya dileslah tulis nama kalian. Tandanya hadir kalian. Kirim dari tempat yang jauh di NTT sana. Ada undangan, "Mak, taruhkan uang beras pir kami. Nanti tahun baru berhitung kita," bilang. Entah tahun baru yang mana pun nanti, yang penting udah kam bilang gitu, udah sah itu. Jadi begem, sehat-sehat kam, bebere mamana. Selamat menempuh hidup baru, keluargandu diberkati Tuhan Yesus. Amin. Enggo sada cakap kami. Ia, i bas dungna singalo perkempun erbelas, ope denga iampu kalimbubu kami Tambar Malem mergana ngapit nge enda singalo perbibin. Bahanndu dage katandu. Diberu Tarigan kan. La tampil kena. Ya, sikataken bujur man Tuhan, iman amin pe bas benuari enda tetap denga cuaca mehuli, acara peradaten anak kekelengenta enggo hampir selesai. Jadi kami jenda bibindu, Pince nakku, mungkin kam pe la tandaindu aku, sebab kenal bibi ningku ndai waktu mereken manuk ulu ndai, lang nindu. Aku beru Tarigan, mamakndu e adekku. E mama si ngerana ndai, e adekku, turangku. Nah, jadi ula kerla tehndu uga perbibindu nandangi aku. Kami, kita tading simpang tuntungan, ya. Jadi jenda kami ngerana man bandu senina kami nande Pince. Selamat kam i bas pejabuken anak kekelengenta. Sehat mejuah-juah kam jenda nari ku lebe nak. Sebab usur nindu aku kurang sehat. Paling kete aku pe kurang sehat nge, tapi mberat kal ukurku ndai adi la reh. E maka erkiteken anakta ndai banci ka nge narohkenca, banci aku reh. Jadi i bas si enda meriah ukurta, anakta enggo njabuken bana, anakta sintua, tetap sehat-sehat kam, mejuah-juah kam. Bagi kata kalimbubunta ndai, jenda nari ku lebe, adi lit kade-kadeta ertenah, ras-ras kita ndahisa. Gelah banci pe reh teremna kade-kadeta, sebab e nari ngenca kita perlu gundari enda. Nah, jadi man bandu kepada anak kami, Pince, kami dari bibindu mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati keluarga yang baru. Dan semalam kam sudah menerima pemberkatan di gereja. Untuk hari ke depannya, buatlah Tuhan Yesus sebagai landasan dalam rumah tanggandu. Ya. Kami berdoa supaya keluarga ini tetap menjadi keluarga yang langgeng sampai tua, sampai punya anak cucu. Dan kami berdoa supaya mereka dapat momongan anak laki-laki dan anak perempuan. Ya, begitu pun nanti kalian berangkat ke NTT, kami mengucapkan selamat jalan sampai ke tujuan, dan sampai di sana jangan lupa selalu kabari mamak kita. Ya. Jadi buat anak kami Arnold, kami memohon supaya kalian saling mengasihi, saling menghargai perkawinan. Kurasa kam sudah sering belanja di swalayan, sudah kan? Kalau di swalayan ada logonya. Apa logonya? Barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan. Jadi anak kami Pince beru Tarigan sudah kam beli, beru Keliat, sudah kam beli. Tadi, jadi tidak boleh dikembalikan lagi. Walau apapun yang terjadi, kam tetap menyayangi dia. Karena setiap manusia ada kekurangan, ada kelebihan. Di dalam kekurangan itulah saling menutupi. Itulah permintaan kami dari bibikndu, nakku, supaya keluarga ini tetap menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Enda me kap kami sitik, banci tambahi senina kami si Berastagi enda. Ya, kutambahi ka sitik. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si meriah ukur, i jenda kami ngerana sitik bibindu, nakku Pince, aku me tandaindu denga. Masih kenal kan? Perlebe sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas lias ras keleng atena, i bas karaben wari enda pe banci denga kita ngerana kerna perjabun anak kekelengenta. I jenda man bandu senina kami nande Pince. Adi idah kami uga pengepkepndu kerna anakta, sope mbelinndu be tadingken bapanta. Enda pe ngataken bujur kita rusur man Tuhan. Idah kami kam pe rusur kurang sehat. Tapi ku lebe wari enda enggo sehat kal kam. Ernolih-nolih rusur sikataken bujur man Tuhan. Uga nge pagi, Kak. Uga nge pagi dahin anakta e nindu, enda enggo erdalan alu mehuli. Jadi sehat kam, kami pe kerina seninandu, notokenca gelah kam terus ku lebe wari enda pe sehat pasu-pasu Tuhan. Jenari man bandu anak kami Pince. Amin dauh gia kam erdahin, nakku, tetaplah inget nandendu. Karena dia sendiri di sini, masuk rumah pe sang jenda ia, isi sada kang aku, Kak, nina. Jadi megogo ate kami. Tapi enda keriahen ukur, keriahen ukur idah kami babandu i NTT nari, bage pe ras kela kami. Sehat-sehat kam seh jenda, nakku, enggo dung bas wari si sendah ndungi peradaten perjabunndu, janah mulih gia kam pagi ku NTT, babandu berita si mehuli. Ersada arihndu jah, nakku, ras bebere kami, janah berendu habar pagi man nandendu. Kami tehndu berekenndu saja habar pe man kami, enggo malem ate kami. Sehat kami, Mama. Kam pe sehat, Mama, nindu saja, enggo malem kal ate kami, Pince. Jadi ingat, nakku, kami berdoa, rumah tangga kalian diberkati Tuhan, selamat sampai nanti kam berangkat pun, selamat bekerja di tugasndu, rajin. Adi anak-anak denga dahndu rajin belajar ningen, gundari rajin kam i bas dahinndu. Adi la tutus ateta i bas pendahinta, kai pe la banci sidahiken. Em toto kami, nakku, bibindu kerina si Berastagi enda, janah babandu pagi berita si mehuli, sehat kam kerina keluarga Keliat mergana. Kami pe em ngenca erbelas bas bibindu nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ia, kuakap lit permehulina, iampundu lebe maka kari isehken kerna luah enda gelah sekalian kari ipaluken kerna gendang bage kuakap ia. Ampundu lebe nini bulang, apa arih kam, apai kam, kam si, kam lebe mami? Ya, la erngadi-ngadi kita ngataken bujur man Tuhan, kesempatan lalap iberekenNa man banta. Bujur ka man kami, ning kami, man kalimbubu kami, tape turang kami, mamina, bibina, si enggo mbereken waktuna seh genduari, jenda denga kita nemani kami, anak berundu i jenda. E maka pedah-pedah si enggo berekenndu man beberendu, man anakndu, permenndu, anakta, semoga ia pe banci ipakekenna bas kegeluhenna i bas menempuh hidup perjabun yang baru. Totokenndu, bere-berendu, anakndu, ras permenndu, semoga berdua di sana sehat-sehat, sukses dalam pekerjaanna. Maka kami pertoto jenda anak berundu, kam pe kalimbubu kami, senina kami, beberendu, jenda berpengharapan kam pe sehat-sehat, ku lebe banci ka usahaken kami adi ertenah kam, usahaken kami, reh kami. Totondu lalap ngarak-ngarak kami. Tuhan memberkati, sibarem bujur. Iya, ai kas tas karena baisa. Oke, gini ya. Enggo pulang. Oh, kam kin sekalana baisa. Tarigan, Tarigan, Barus, Barus. Si perdemui. Ya, pertama-tama lebe kataken kami bujur man Tuhan Dibata, alu pengarak-ngarakna enggo banci seh karaben wari enda, kita banci denga pulung i bas jambur enda. Jenda pe ikataken kami bujur man kalimbubu kami ras puang kami Tarigan mergana, Barus mergana. Enggo berekenndu kata ajar ras pasu-pasu man agi kami, turang kami, gelah perjabunna pe cawir. Ertoto kami man Dibata maka Dibatalah si mulih man bandu. Aku pe cibar dia ngerana, bujur. Iya, gua kak ndukin ni pulang. Aku sersada lagi kami 15. Bage pe man bandu mami sekali nari arena turangku, gua ia. Tah nini. Gua nini. Musara dika tandu kerina. Ia, i bas sedungna kalimbubu kami Ngampuranan, si enggo sehkenndu kam Tarigan mergana, Tarigan mergana, Barus mergana, Barus mergana singalo perkempun, la ketadingen si perdemui, bage pe perbibin, kuakap enggo enda banci endeskenndu kerna luah. Luah adat kari lebe sehkenndu kalimbubu. Ia, man bandu. Ai, nanguli aku ngaturkenca. Nah, enggau. Langsung iban gendangna tah endesken dulu be maka paluken gendang. Endesken dulu be. Iya. Dari si paksana kita ngendesken luah, janah iarapken kami makana enda tentuna enca bereken kami keri man penganten, ntah pe orang tua, bage pe dua enda, kuakap ngarap kami lit si ngaloken cara pudi, lo keri penganten e ngenca lalap jemaksa. Anak beru Tarigan ko e. Anak beru Tarigan sikap-sikap bara pudi. Oe. Oh, banci saja keri suruh kami. Oke. Jagam ndai si berstagi nari ndai. Surut, nana, dah. Jingga, si lagi ka aku den kojo, si diuru jadi ngang, enda jenda. Oe. Iya. Iya, e makana Iya, man banta anak beru Tambar Malem. Anak beru Tambar Malem, anak beru Tarigan, sikap kita arah pudi ngalokenca. Oh. Iya, e maka si pemena lebe lampu si terang. Iya, endesken ya. Ya, apa kita endesken? Man bandu kam si ngalo perbibin. Kuakap angkatndu saja enda, enggo rubaba luah kerina nandendu. Bage. Iya, enda lebe lampu terang. Lebe endesken. E maka talangi. Oh, enam, bage enam baba tu, oh. Bereken lebe lampu terang. Enda ngataken maka terang Kristus pagi lalap i tengah jabundu. Maka enda beras dem. E maka nina, lalap pagi dem nakan bas kudin, ula keri. Gelah reh pagi kade-kadeta banci ia man. E makana enda perkakas dapur, perkakas jabu. Adi kurang pagi tambahi. E maka manuk enda. Manuk suna. Oe, adatna. Ia, amak tayangen. Ia, engka angkat saku tu. Lebe-lebe ne. Oh. Ia, enda mak tayangen, je kam tayang rukur muat si mehuli i bas ngkayuhken perjabunndu si mbaru. E makana bereken manuk sun ndai. Ue ne. Ue. Duana saja. Ue. E me beras piher. Enda luah pribadi sekali. Ue. Luah adat lebe, enda. Terus. Luah adat lebe. Enggo luah adat me enggo dung keri. Oh, bas singalo bere enggo. E maka endeskenndu ka, kam bas singalo si kenari bas luah adatna nandangi si bebere ntah kempundu si njabuken bana. E maka ngarak ka kam singalo perkempun. Ia, i bas dungna nehken luah adat kam kerina kalimbubu bage pe ras puang, man bandu kam si erjabaten kami, palukenndu gendangndu gelahna sehken kerna luah pribadi. Ia, laguna pertoton kami nina Tarigan mergana. Halo. Pertoton kami bantu laguna. Ia, e maka kami lebe Tarigan mergana lebe i bas nehken luah pribadi. Tarigan mergana baik kam si ndai nari baik kam si enda. E maka Barus mergana, arah kami selalu berkumpul, e Ia, i bas usur-usurna matawari enda. E maka man bandu kam, bebere kami, sangap kam bas jabundu, janah dilaki kami sada lagu, kerna pertoton kami kalimbubu kerina, ras sangap kami bas jabundu. Ia, seh me ja kam ndai. Kaka ndai. Kami sada, kita. Ia seh man banta kerina anak beru Tambar Malem mergana. La ketadingen i bas gelar anak beru menteri. E maka reh dage kerina kita ku tengah enda, gelahna enda me acara man banta, anak beru menteri. Terlebih-lebih man bandu kam si rembah ku lau beru Tarigan, beru Tambar Malem ras beru Tambar Malemken. Ia beru Tambar Malem ras si beru Tambar Malemken, si rembah ku lau. E bage pe man banta anak beru ras anak beru menteri. Ia Lukas, Dona. Ia, lebuhkenndu kami kerina anak berundu, man kerina turang kami, beru Tambar Malem ras beru Tambar Malemken, bage pe anak beru. Ia, gundari erlebuh kami man bandu kam kerina anak beru kami, anak beru Tambar Malem. Kam kerina turang kami ras bibi kami, anak beru, anak beru menteri i tengah-tengah jabu Tambar Malem mergana, enda acara man bandu, mari reh kam ku tengah enda. Ia, kuakap enggo tangkas erlebuh kalimbubunta, e makana man banta kerina i bas gelar anak beru reh dage kita kerina ku jenda. Baik pe teman kami si ni Berastagi enda, ula kam kari tading-tading. Me bage dage ni. Si Sibolangit nari enggo je kerina. Enggo. Terleben kita, gelah tah la kari si begina teku. Ia. Enggo je kerina, enggo je kerina me. Ya, Bulang, cubaken tatapndu kami anak berundu. Kami lanai bo lit enda istilah njahe julu, Bulang, enggo je kami kerina, enggo je kami kerina. Ia, si rembah ku lau lebe endesken kami. Sabap kam ergelar nge, leben nge itulisken rebih gelarndu bas surat ah me dagena. Si rembah ku lau beru Tambar Malem. Ja kam ndai? Yang gendong ku sunge. Ia, beru Tambar Malem. Adi ia la banci erdidong, sabapna uai. Ya, Sri. Ia si kam si jenda, kam si jenda. Ah, si Sibolangit lebe naka. Ia, Sri. Duana kam Sri e, duana kam Sri ku lebe. Iya, lau, kan ulakin. Iya. Sini, sini. Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan, sebab lit denga kita iar arakna seh ngasa paksa enda pe lit i bas mejuah-juah. Man kam adek kami Pince, selamat kam manteki perjabun si mbaru, dekku. Panjang perjabunndu, sehat-sehat, lancar rezekinya. Man Mama Uda pe, sehat-sehat kam Mak Uda, enggo duana adek kami e dung erjabu. Jadi kam harus tetap semangat, tetap sehat, Tuhan si masu-masu. Enda me kata bas aku nari, bujur. Sini, sini. Kakak, kakak, kakak. Sitik kita ya. Ya, jadi tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab seh paksa gundari pe bas ujungna pe acaranta enda, enggo berekenna kita mejuah-juah. Sinihamati kami kam kerina kalimbubu kami, Tambar Malem mergana ras eda kami kerina Kemberahen. Kami pe anak berundu, pertama lebe mindo maap lebe man bandu, i bas mulai kin sibenaken percakapenta, i bas kita runggu anak beru kita i rumah, seh asa gundari, ntah gua gia akapndu kami anak berundu, bagi si kurang akapndu payondu, labo karus kami pendahin kami, enggo me enda asa geleh kami, idahiken kami, ngidahin kami, saja ngenca ntah la gia akapndu bagi ukurndu, ajar-ajarindu kami kerinana, anak berundu, beru Tambar Malem ras kerina si beru Tambar Kemalemken. E maka, sekali nari kataken kami man kam kerina kalimbubu kami, Tambar Malem mergana, kami kerina anak berundu, labo enda kisat ndahiken dahinndu. Saja la, enda la kin beluh kami, e maka tetaplah kam ngenca penggurung kami gelah iajar-ajarindu kami i bas wari-wari si reh enda. Jadi i bas perjabun permen kami enda pe tetap kita ngataken bujur man Tuhan, i bas mulai pasu-pasu seh asa gundari enggo erdalan alu mehuli, enda kerina bekas pemasu-masun Tuhan man banta. Pengarapen kami, kam kerina, Tambar Malem mergana, ras Kemberahen kerina ras eda kami, sehat-sehat, jenda nari ku pudi. E maka, kami pe kerina anak berundu meriah kel ukur kami. Jadi selanjutna man permen kami Pince, gitu juga anak kami Arnold Tarigan. Inilah anakku, bibikndu, kilandu semua, baik yang di Berastagi, begitu juga yang dari Sibolangit. Mungkin ada yang sebagian sudah pulang, tapi lihat, kam lihat ini, kenal-kenali kami semua. Ya. Macam mana pun kalau Pince sama Arnold nanti sudah di tanah NTT, tapi mamak kita masih tetap di sini, tetaplah berkomunikasi. Apalagi buat kami sama kilandu pun, semua sama bibik-bibikndu di sini. Kami harapkan, kami doakan, kam pun di dalam rumah tangga yang baru, tetap langgeng, tetaplah Tuhan Yesus jadi guru di tengah-tengah keluarga. Harapan kita, apa yang kam cita-citakan dalam rumah tanggamu, jadilah rumah tangga Kristen yang dilihat jadi terang buat lingkungan. Bawalah nama kita itu, Jangan nanti dihilangkan beru Keliat itu ya, nakku. Di mana pun kam tetaplah beru Keliat. Itulah kebanggaan kita selaku kita orang Karo. Si Arnold juga, kalau udah jumpa ketemu nanti sama orang Karo, bilang aja nama marganya Tarigan. Jadi itulah kebanggaan kita orang Karo. Jadi kami mengucapkan selamat dalam rumah tangga yang baru. Tuhan Yesuslah yang memberkati rumah tangga kalian yang baru ini. Jadi, bagem man kam kerina kalimbubu kami Tambar Malem mergana ras eda-eda kami kerinana, jenda nari ku pudi, ula kam, ertina, ya, ula kam kisap-kisap ngataken man kami. Kami si beru Tambar Malem mergana, beru Tambar Malem si Berastagi enda, mejingkat nge kami kerina saja, adi la kataken la kami mejingkat bage saja. Kami adi la kataken, la katakenndu, la kami bagi beru Tarigan, yang kana nge kari tin, tak kami lang. Terpaksa pas ya pengataken e maka kami mis kami reh, lo kami kisat. E maka ntah gua gia pengerana kami, perbahanen kami. Mungkin i bas, baik i bas mulai nana kita pulung, enda sekali nari mindo maap kami man bandu, eda kami. Labo enda isengajaken kami. Mungkin saja la kap kami cocok pe kam mis ikataken kami bandu ntah la gia akapndu pas, bagem kami beru Tambar Malem. Mejile akap kami kam kerina eda kami, bage pe ras turang kami. La ate kami la teridah kam mejile. E maka, bagem enggo tanda-tandaindulah kami si beru Tambar Malem enda, labo e rawa kami, bage ka kin kami kerina bagelah. E maka jenda nari ku pudi sehat-sehat kita, Dibata tetap si mbereken pasu-pasu man banta. Bujur. Ya, enggo. Enggo. Enggo ya, enggo. Enggo. Atur kami nde bage ngate, ikut ke ulah. Ia, man kam dage beru Tambar Malem, gua dagena sada dage katandu. Enggo? E maka endesken kami ku anak beru tua. Ya, Lukas. Enggo? Ya, Danta. Turun namengko. Uwe. Uwe. Ngomong aja, Kak. Udah ngomong aja. Enda kam terusken sedih. Oh, ya, bage, kam lebe si Berastagi enda. Jangan bawa pasindi ndai, bawa pasindi. Bage. Pertama, bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja i bas perjumpanta wari enda, tek kita Dibata si ngaturkenca kerina dahinta erdalin alu mehuli. Si nihormati kami, kam kalimbubu kami Tambar Malem mergana, i bas paksa enda kami tedis anak berundu. Ate kami jenda erbelas man bandu, i ja i bas perjumpanta wari enda. Mungkin saja la bagi ukurndu kai si dalanken kami, tapi bage ngenca beluh kami, labo karus kami, e maka mido maaf kami man bandu. E maka ning kami man bandu, kam kerina kalimbubu kami, mejuah-juah, sehat-sehat kam kerina, tek kami i bas kersadan arihndu, kam tetap banci ersada arih i bas kerina dahinndu. Enda pe kemegahen iakap kami. Jadi bagem sitik bas kami nari, e maka bas paksa enda ipeseh kami man anak kami, bage pe permen kami si Pince. Jadi, pertama lebe, kataken kami, selamat menempuh hidup baru. Semoga bahagia, Tuhan selalu memberkati. Jadi, dalam kesempatan ini, kepada si Arnold dan Pince, selama ini kalian sudah menempuh pendidikan sampai S1. Jadi, kalau dalam pendidikan biasanya belajar dulu, baru dapat ijazah, kan gitu. Tapi hari ini kalian dapat ijazah, mulai dari semalam udah dapat ijazah, tadi pun udah dapat ijazah. Nah, baru setelah itu belajar. Nah, artinya gini, kalau di dalam adat ini, khususnya adat Karo, itu tidak pernah ada waktu untuk bersantai-santai dalam adat. Artinya, kalau ada acara adat, itu harus ambil bagian. Nah, jadi dalam adat ini harus belajar. Kalau dalam bahasa Karo memang ini, merga si lima, rakut si telu, merga si lima, tutur si waluh, perkade-kaden, 11 tambah, 12 tambah sada. Nah, jadi kalau marga si lima katanya, itu mulai dari Karo-Karo, Tarigan, Ginting, Perangin-angin, Sembiring. Nah, baru rakut si telu, Kalimbubu, anak beru, Sembuyak. Nah, baru perkade-kaden 12 tambah 1 katanya itu. Itu udah banyak, ada panggil mami, panggil mama, panggil bapak, panggil bibi, bengkila, panggil permain, panggil bere-bere. Nah, itu udah banyak kali. Yang satunya itu kerabat kita. Umpamanya teman kita sekerja, tetangga kita. Nah, jadi banyak itu. Jadi itulah kalau adat Karo ini. Mungkin adatnya di NTT pun mungkin serupa juga, tapi ada perbedaan sikit-sikit gitu. Jadi itulah anjuran kami. Jadi kepada si Arnold, sekarang kam berdiri di situ kan, nanti kam berdiri di sini. Apa artinya? Kita udah sama. Artinya sama tanggung jawab kita sama kalimbubu katanya. Nah, sama pihak perempuan ini udah sama tanggung jawab kita. Nah, apa kerjaan kalimbubu, kita sama-sama. Nah, jadi gitulah kalau adat Karo ini. Nah, jadi kami pun berbangga, walaupun kalian nanti di NTT, kami berbangga lantaran udah tambah teman kami untuk mengerjakan apa yang disuruh kalimbubu kita. Nah, jadi gini, sama si Pince, ini intermezzonya ini ya. Jadi ini kan kalau bahasa Karo namanya los. Los, kan gitu. Nah, los ini lebar ini kan. Jadi ada juga tadi di meja itu les. Les namanya. Tahu les? Itu sumbangan-sumbangan. Nah, jadi nanti gini, kalau ada nanti pesta kalimbubu kita, kalau nggak sempat kam ke los ini, ke les saja. Ah, gitu dia. Ah, gitu dia. Baru nanti si Arnold, wah, bagus si Arnold. Dari NTT pun masih diingatnya kita di sini, bilang kalimbubu kita. Ah, jadi gitulah kira-kira saling tolong-menolong. Ah, gitu dia. Jadi itulah sedikit mengenai adat istiadat Karo, dan kami ucapkan sekali lagi selamat menempuh hidup baru dan langgeng selamanya, nanti menerima berkat dari Tuhan, dan Tuhan akan melengkapi apa yang diperlukan di rumah tangga. Diberikan Tuhan keturunan laki-laki dan perempuan, dan sehat sejahtera. Dan kalau di sini katanya, merih manuk niasuh, mbuah pagi nisuan. Artinya rezeki itu berlimpah dikasih Tuhan. Nah, jadi terima kasih. Bage me bas aku nari, bujur. Iya, i bas kita lebe, apai nari kita i bas gelar anak beru, pe denga ia anak beru iampu. Bas kita bas anak beru lebe enggo sada katanta, e maka endesken anak beru iampu. Kam si teman kami sendalanen ku jabu Keliat, si muat beru Keliat, e anak beru iampu. Iya, baik kai si Berastagi enda, iya. Iya, kerina kam anak beru iampu, ku jenda kam kerina ku lebe, sekalak pe keri atendu ngerana labo dalih, kerina anak beru iampu. Si muat beru Keliat. Enggo sada katandu? Pertama-tama lebe mbue sikataken bujur man Tuhan i ja bas kesempatan enda, i bas acara si meriah ukur enda, bage pe jam keraben enda tetap denga kita lit i bas keadaan sehat mejuah-juah. Si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, Tambar Malem, bage pe man mami lebe, kataken selamat mami i bas kerja enda enggo erdalan, bage pe man kakak Pince ras Bang Arnold, selamat man bandu i bas manteki jabu si mbaru, bage pe gedang perjabun kena, ras pe si arapen kami, lampas jumpa si nangkih mayang, ras si nutu cimpa. Bage pe, bas kesempatan enda kukataken sehat-sehat kam mama kami kerina, bage pe man mami kerina. Kataku enda kata tambahen, ntah apai denga kami si nambahisa bas kesempatan enda, bujur ras mejuah-juah. Iya, anak beru Yampu enggo kam kerina, erbelas. E maka endesken kami ka man kam si beru Tambar Malemken. Beru Tambar Malemken lebe, mes kal nari maka beru Tambar Malem. Iya, Pera lebe ya. Bujur i bas kesempatan enda, pertama-tama, ucapken selamat man kakak ras abang. Selamat menempuh hidup baru. Masih panjang perjalanan untuk hidup rumah tangga. Ke depannya, kalau masalah pasti terus ada, tapi gimana, semoga bisa masalah itu diselesaikan dengan baiklah. Selamat kepada Mama. Sehat terus ke depannya. Cawir metua kam nande. Kami dua nandauh, tapi sehat-sehat kam di sini, Mak, walaupun kami jauh. sama abang kami, sama Bulang, sama Mak Tua, sama Karo eda kami, kami ngataken bujur man bandu, kam nge jenda kerina teman mama, kena si ndeher jenda. Sehat-sehat kam kerina i kuta. Kami terima kasih juga untuk bibi-bibi kami, Bibi Bengkila, yang kakak kami, abang kami, enggo muat bagin bas kesempatan enda, enggo latih kam, Dibata si ersemulih man bandu, sehat-sehat kam kerina, bibi bengkila kami, kakak abang kami. Bagenda ngenca banci kukataken, bujur. Ia, beru Tambar Malem ken sekalaklah kal gia kam mewakili. Si beru Tambar Malem ken. Si beru Tambar Malem ken. Iya, kami sejah nari ngem keru surai. Selamat. Iya, bujur bas kesempatan enda. Man kam, nande kami, kami ngataken selamat kam bas pejabuken adek kami si Pince, ras sehatna kam ku pudi wari enda, tetaplah kam rusur, ras-ras kita ndahiken dahin si mehuli, bas perpulungen, bas peradaten. Adi enggo sehat kam, pasti banci dahindu. Jadi enda pe adek kami, si Pera ras si Pince, adi kena enggo pagi mulih ku kuta kena, tetap berkomunikasi ras orang tuanta, gelah ia pe gedang atena nggeluh. Ban ka sesekali kempune ka ngerana, gelah malem atena, gedang atena nggeluh. Jadi man banta kerina, gia pe erlatih-latih kita sekalenda, tapi kebahagiaan untuk sang pengantin em si totoken kita untuk sekalenda. Bage ngenca kata kami, bujur. Enggau. Ya nande basis, Desi. Gua. Si beru Tambar Malem ken. Sekalak kena ngerana. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas jam keraben wari enda pe, tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan, i ja i bas lias ras keleng atena enggo keberekenna kesempaten man banta, guna banci kita petunggungken kerja agi kami beru Keliat. Jenda si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, Tambar Malem Keliat mergana. Sehat-sehat kam kerina jadi penggurun kami. Terkhusus man mamak beru Tarigan, selamat kam mak i bas pejabuken agi kami e. I bas wari si sendah enggo tambah anggota keluarga i tengah-tengah jabundu. Jadi toto ras arapen kami, ertambah-tambah kesehaten, ertambah-tambah rejeki, ras ertambah-tambah kemalemen ate ku tengah-tengah jabundu. Jadi man bandu adek kami Pince, selamat dekku i bas kam masuki rumah tangga si mbaru. Tuhanlah ibahan jadi panuten i bas jabundu. Adi kerna kata ningen, kam seorang pendidikan nge, enggo kam sekolah, enggo etehndu apai si mehuli, apai si lang. Janah kata, pedah, ras pasu-pasu enggo melala kal ibereken kalimbubu man bandu. Jadi asa ngasup ras gegehndu, dengkehken, dalanken i bas kam engkayuhken perahundu ku depan wari enda. Jadi ning kami pe man bandu, sembuyak kami, anak beru Tambar Malem mergana si i Berastagi enda, man bandu pe teman senina, melala ikataken kami bujur, i bas kiniersadanndu kerina i Berastagi enda, la teridah kai kekurangen kami anak beru Tambar Malem i Sibolangit nari. Jadi i bas kerina kerjasamandu si mehuli, kerjasamanta, Tuhanlah tetap si masu-masu kita, gelah ke depan wari enda pe radu ras kita petunggungken ras ndahiken dahin kalimbubuta Tambar Malem Keliat mergana enda. Jadi, aku pe labo beluh kal gedang ngataken kata i bas paksa enda, tapi erpengarapen aku Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur. Ia, lit kita i bas anak beru si pemeren i jenda, guani bulang. Anak beru si pemeren. Enggo me serser, ai makana anak beru menteri, je kuakap ndai tengah, Sibolangit nari, turang kami. Kuidah denga nge. Tapi jangan rapat-rapat, kata protokol kesehatan. Iya kan? Harus juga ikuti. Yuk. Bujur i bas kesempatan enda, tole kita ngataken bujur man Tuhan i bas karaben wari enda. Siniamati kami, kam kerina kalimbubu kami, si ras kami tedis i jenda, bage pe kam kerina puang kalimbubu kami, Tambar mergana. Selamat lebe man bandu mami kami, beru Tarigan, i bas kam enggo pejabuken agi kami si Pince. Malem atendu mami, i bas paksa enda enggo sai tunggunndu kam i bas pejabuken anak. Tapi tek kami mami, pasti erlatihna nge akapndu. Adina kari enggo berkat agi kami enda ku taneh seberang, pasti kam pagi ikut ka nge atendu naruhkenca ku ja. Jadi jaga kesehatenndu, em harapen kami, kami anak beru menterindu. Ngelah agi kami pe adina berkat ia ku taneh perantauan pepagi, malem atena megi beritandu, aminna tading pe kami Berastagi. Sekali nari ning kami, sehat-sehat bandu, tetap kam ertoto, mindo gegeh man Tuhan, ngelah tetap kami iberekenNa kekuaten. Bage pe man kam adek kami, selamat ya, Dek. Juga kepada turang kami, marga Tarigan, selamat mendapat marga Tarigan. Walaupun nanti kam berangkat ke NTT, jangan malu kam nanti di sana. "Aku Tarigan," bilang kalau siapa kam jumpa ya. Itu harapan kami. Jangan nanti kam hilangkan, jangan di sini aja kam nanti Tarigan. Ke mana pun nanti kam pergi, kam bilang marga Tarigan. Selamat ya. Jadi kami nggak panjang berbicara pada saat ini. Sekali lagi kami bilang selamat menempuh hidup baru. Semoga diberkati Tuhan rumah tangga yang baru ini. Diberikan Tuhan anak laki-laki dan perempuan. Terima kasih. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ia, e maka anak beru menteri ia ampur erkiteken senina kami Rumamis nari. Lit ndai je anak berunta. Mari. Mari ku jenda, mari. Mela kam kerina ndai mamia. Ia. Bujur i bas kesempatan enda, i jenda kami ngerana, la kami arah ka. Arenda saja ita mari, labo banci kita jenda tedis. Bujur i bas kesempatan enda, i jenda patut bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas sada wari enda, enggo ilayasina dahinta. I jenda la kami gedang ngerana, kami i jenda anak beru menteri erkiteken i Rumamis nari, i jenda ikataken kami man bandu kam penganten duana, selamat kam i bas perjabun si mbaru enda, i ja rebi enggo ialokenndu kata Tuhan arah kelang-kelangken pendetanta i gereja, adi ning kami i jenda, e saja pe ipakekenndu enggo akap kami cukup. I jenari, ula kam pake kurang-kurangen kerna erlajar Kata Dibata. Enda me ikataken kami man bandu kam penganten duana. Bage pe man bandu kam kerina kalimbubu kami Keliat mergana. Baik kam kalimbubu kami si dilaki ras si diberu kerina, la ipilih kami. Sangap kam i bas pejabuken turangku enda ras silih enda, gelah ia pe pagi tanah perantauan, banci pagi tetap ia erkeleng ate duana. Sehat kam kerina kalimbubu kami, rikutken ras puang pe. Jadi jenda la kami gedang ngerana, kata kami enda kata tambahen, ikut ka nge ndai jenda bibi Sinara. Ai maka kusuruh ka nge setikel ngerana, ndi. Guada. Enggo, la kam kerita ndai keleke memia kerina, ndi min ndi. Enggo dage. Bagem Nara, endam kata kami ras kilandu ras bibindu Nara. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ia ni Bulang. Mungkin-mungkin labo tandai kami kal kerina kami sapi-sapi anak beru. Apai nari kin atendu si erbelas kami anak beru, ope denga kusehken keri sada nari kal lit man pesehenkenku. Ia, bage pe mami, nina turangku, apai nari kin akapndu si enggau? Bujur, i bas kesempatan enda,